Nos y dda, croeso ato ni I Barc Jenner yn y Barri. Gêm byw I chi o uwch gyngrau'r Cymru. JD. Dau o glybiau. De Cymru yn cwrdd fan hyn heno. Ar noson wyntog. Bach yn air. A ni'n ganol hydref. Felly dim syndod o ran hynny. Barri yn y lliwiau cyfarwydd o melyn ar glas na Pontypridd yn yr oren I gyd oedd I cartre. Digon llachar dan y llif o leiadau. Felly, y Barri'n dechrau noson un safle o'r gwaelod gyda un buddigoliaeth yn unig yn y gyngrau'r tymor yma. Y diffygoliau oedd problemau Pontypridd, ond mae hynny wedi gwella yn yr wythnosau diwetha. Taro 2 yn erbyn Hwlffordd ac yn taro 6 yn y cwpan yn erbyn Aberteileri. Yn wir y ddau glwb di ennill o 6 I ddim yng Nghwpan Cymru penwythnos diwetha. Y Barri yn gwneud hynny yn erbyn Porthcawl. Felly'r ddau yn hapus I byd yn dod mewn I hon. Maen nhw wedi cwrdd unwaith yn barod tymor yma. A Ponty atho hi o gol I ddim nôl yn mis Medi. Gêm danllyd. Felly gawn ni weld beth ddaw heno. Dyma newyddion tîmau I chi. Cwpl o newidiadau yn y ddau dîm yn dilyn y gêm gwpa na. Mae dyn ni Harrison Bright yn dod nôl mewn i'r tîm. Jamie Veal hefyd I colli cwpl o gemau. Ond un o'r chwaraewyr sydd wedi chwarae rhan fwyaf o'r gemau iddyn nhw tymor yma. Fel hyn ni'n disgwyl iddyn nhw ddechrau ta beth. Mae'r bygythiad na'n yr ymosod yn ddiddorol. Ollie Hulbert, Kane McLagan. Chon be, mae yna olwg anghyfarwydd neu enwau newydd wedyn ni yn yr ymddiffyn i'r Barri yn y gol hefyd. Mike Lewis allan, Luke Rees yn ei le yn y gemau diwetha yma. Newid bach o ran y Barri ac o ran Pontypridd hefyd. Anafiadau di taro nhw dros yr wythnosau diwetha. Chwaraewyr pwysig allan. Ond ddiddorol gweld Danny Williams yn dechrau heno. Hat-trick ddo fe yng Nghwpan Cymru. Ni'n di sgorio yn y gyngrair ers amser maith. Mae dros flwyddyn erbyn hyn. Ond sgynnu ys fydd yr hat-trick na yn erbyn Aberteileri yn help. A di bod tipyn mwy ymwysodol yn ei gemau diwetha. Pontypridd ond yn gwybod beth oedd y broblem. Sgorwyr lleia y gyngrair. A dyma fe, Danny Williams. Ni'n sôn amdano fe. Yn dechrau heno ar ôl yr hat-trick na. Yn awyddus I greu argraff. Yn cyrraedd Pontypridd haf diwetha o Hwlffordd. Cwpl o chwaraewyr gynt o Hwlffordd gyda nhw. Nathyn ni baratoi I ddechrau'r cyfan. Hugh Jones yw'r gŵr yn y canol yn rheoli pethau heno. Nathyn ni ddechrau y cyfan ar Barc Jenner. Diffygoliau'n gyffredinol yng ngemau Pontypridd yn ddiweddar. Stori wahanol iawn o ran y Barri. Digon o gemau heno, newn ni gadw chi mewn cysylltiad ar cyfan sy'n digwydd. Cynarfon Aberystwyth, Met yn efo yn Dre Newydd a Dre Newydd. Maen nhw'n lle mynd yn ail heno. Hwlffordd yn cwrdd a Phen y Bont. A dyma George Ratcliffe sy'n gyfarwydd â Barc Jenner. Ddim y cyffyrddiad gorau gan y gŵr yn y gol. Syth allan. Digon o sŵn yma fel byddwch chi'n disgwyl. Y Barri ar draws y cefn. Oedd na wthiad, Pontypridd yn hawlio hynny. Tîm cartre yn bygwth yn gynnar. Ponty'n clirio. Y Barri'n brwydro. Cyfle cynnar iddyn nhw, Ratcliffe yn gwbl gyfforddus. Yn y cefn, edrych am McLagan o nhw. Ratcliffe yn cael tymor campus yn y gol I Pontypridd. Yn y Barri
yn fywiog, McLagan nawr. I'r tîm cartre yn herio. Fel byddwch chi'n dysgwyl, cymorth yn cyrraedd. Bright. Geith e gyfle arall. Bright o McLagan. Yn taro. Mae Bale yn taro am ddiffynwr. Cic gornel, gyntaf noson yn gynnar y Barri. Harrison Bright ar croesiad, ar fenthyg o gas newydd. A wedi bod gyda Pontypridd cyn hyn. Digon o gysylltiadau yma. Chi'n gael y gwynt yn chwythu y Lliman yn y cornel. Cyfle cynnar i'r Barri'n edrych am McLagan. Ponty'n clirio. Wel, oedd yna braidd rhy gadarn Don Bright i ddweud y lleia. Felly'r Barri yn ôl yn y gyngrair, ond ar ôl esgyn, newid funud ola o ran rheolwr. Steve Jenkins yn dod mewn, Lee Kendall yn gadael. A nawr mae fe heno. Wrth ochr y cae gyda Pontypridd, felly mae Lee Kendall nath e adael y Barri, diwedd gorffennaf. A mynd yn syth i Pontypridd, mae fe'n hyfforddi gyda'r gol geidwed. Yn cynnarthwyo'r gŵr yma. Andrew Stokes. A'r hetia bobl allan yn barod. Na chi arwydd. A'r cotia mawr yn y pwynt sylwebu. Hetia bobl wrth ochr y cae. A problemau yn gynnar i Pontypridd. Sydd wedi cael sawl anaf. Yn barod tymor yma. Byddwn nhw'n eisiau un arall. Magerson sy'n lawr. Mae fe'n bwysig dyn nhw hefyd. Ben Magerson. Chwarae pob eiliad tymor yma, Magerson. Byddem ymlaen am yr eiliadau nesaf yn gorfod gadael i dderbyn triniaeth. Ac ar ôl hynna i gyd, ni'n ôl gyda'r tafliad i Ponty. Edrych o bydd Magerson yn dychwelyd. Ymlaen gan George. Bach yn well diwy ar hyn o bryd, neb yn cael gafel ar bethau. Mae digon bywiog ac ar y gair mae'n dacl hwyr. Patton, ath i mewn. Mae'r cerdyn allan yn barod fan hyn. Patton. Digon o gerdiau yn y gêm gyntaf yn y ddau dîm ôl y mis Medi. Chi'n gwybod be? Mae Kieran Lewis di teimlo hwnna. Dwi'n siŵr os ydw'n gweddill y teulu yr un mor danllid, ond mae yna patterns di chwarae fan hyn i'r Barri. Y brodyr Kyle a Robbie. Mae'r pattern diweddara, wel oedd yn hwyr yn fyna. Keenan, bach rhy Keen. Oedd y gerdyn allan y syth gan y dyfarnwr. Ac eto, mae yna oedi, triniaeth. Ni wedi gweld cwpl o chyrwywyr Ponty i lawr nawr. Yn y munudau agoriadol mae 5 munud sydd wedi mynd. Mae'n bod munud wedi mynd gyda pobl yn derbyn triniaeth. Noson brysur yn y gyngrair. Ni gadwch chi mewn cysylltiad ar cyfan sy'n digwydd. Dim byd yn digwydd hyd yn hyn. Ond yn gêm ddiddorol, Met Caerdydd, Dre Newydd yn gallu mynd i'r ail safle, allan o ennill eto. Ond nhw wedi bod yn ennill 7 yn olynol i'r Dre Newydd. Barri yn amddiffyn. Cyfle i Pontypridd. Bygwth gol y Barri. Ni wedi gweld nhw'n y safle yma. Hyd yn hyn. Ar ymwelwyr mewn oren yn colli ffordd yng nghanol y cae. Taclus, Hulbert yn edrych am McLagan. McLagan yn beryglus. Ar ymddiffyn yn ôl. McLagan yn herio! Taro'r bar am ymdrech gan Cain McLagan. Oedd na gyffyrddiad gan George Ratcliffe. Na'r cwestiwn mawr, ac os oedd na, oedd un arbediad mawr gan y gŵr yn y gol. McLagan mor agos. Dyma hi eto.
Hulbert a McLagan ar yr un donfedd. Wel, mae'n arbediad anhygol gan Ratcliffe. Oedd hi'n hedfan mewn. Y gwynt tu ôl i McLagan. A'r gic gornel eto, mynd sydd drwodd. Chwaraewr yn disgyn, ambell un yn troi tuag at y dyfarnwr yn obeithiol. Dim llawer yndi. Wel, mae honna yn arbediad enfawr gan Ratcliffe. Gwynt tu ôl yr ergyd. Wnaethon ni weld y digwyddiad o'r gic gornel eto. Chydig yn mynd mlaen na. Danny Williams yn ôl i Ponty. Wel, Ratcliffe. Ond yn gyfarwydd o fe fan hyn. A'r Barchenna yn cael cyfnod yma. 6 llechen lan tymor yma. Chi newydd gweld pam, fi'n credu. Anodd gweld ar ôl o gyntaf, ond chi jyst yn teimlo bod wedi cael cyffyrddiad iddi. Ond dyna'n wir oedd y sefyllfa. Dechrau bach bywiog, 7 munud i mynd, di sgôr. Mae'r Barri'n edrych digon bywiog. O ystyried, un buddugoliaeth yn unig hyd yn hyn tymor yma. Iddyn nhw a'r rheolwr newydd Steve Jenkins. Mae'r fuddugoliaeth na, dyna sy'n syndod yn dod nefyn y Bala. Bala'n dod fan hyn yn colli y 2 gol i 1. A Jordan Knott i Pontypridd. Ond ni daflu hon mewn. Why not? Gyda'r gwynt yma, byddwch chi'n tybio, mae'n un dda hefyd. Seinti yn ôl i'r Barri. Cawr i'r tîm cartre. Ond ambell i Gris Oren yn dysgol am hon. Ddim yn wych o ran y croesio. Jared Wright oedd ar ei hôl hi. Mae'n mynd allan. Ond ambell i floedd yn barod tuag at Lee Kendall. Hyfforddi gyda Pontypridd. Fforddi'r gol geidwed. Fe oedd rheolwr y Barri. Tan diwedd gorffennaf, cofiwch, oedd y tymor yn dechrau. Gêm y cwpan ar fi'n digwydd. A Kendall yn gadael. A gadael nhw mewn chydig o dwll i fod yn onest hefyd. Ar ran y Barri. Felly fe'n cymryd drosodd mis Tachwedd diwetha ar ôl i Gavin Chesterfield adael ar ôl ryw 15 mlynedd wrth y lliw. Kendall wedyn ni'n sicrhau dyrchafiad rheolwr y tymor yng Nghyngrair y De. Ond y cyfan yn newid ar ddechrau'r tymor yma. Ratcliffe. Oedd y bas na well na'r un gyntaf. Bright ar dwylo i fyny gan Harrison Bright. Yn rhwystro Jordan Knott. A Ratcliffe, ma' hwnna'n bell. Dyna chi syniad o gryfder y gwynt a'r Barchenna. Ma' hwnna'n bwysau gan Hunt hefyd. Hunt yn chwarae tipyn mwy ymosodol, ond wedi mynd allan. Chydig o'n sicrwydd. Cic gornel fydd hi. Fe'i cic rydd, beth yw'r penderfyniad? Ond i'r cornel maen nhw'n mynd. Cic gornel i Pontypridd. Cyfle iddyn nhw am y tro cyntaf o'r ciciau cornel yma. Mae'n frwydr yn y canol, yn gorfforol, yn gystadleuol. Ponty ddim yn hapus. Credu bod y Barri ddim yn ôl digon pell. Patton ddim yn poeni am hynny. Postyn agosa. Ydy'n beryglis braidd, dyfarnwr wedi gweld rhywbeth. Mae'n drosedd yn y canol na. 10 munud i mynd i sgôr. Digon yn digwydd, cofiwch. Dyma hi eto, be welodd Mr Jones gyrwch. Llyged craff y dyfarnwr. Luke Rees yw'r gŵr yn y gol. Erbyn hyn 19 yw e, cofiwch. Yn cyrraedd yn yr haf o Fleetwood. Angen bod yn ofalus fan hyn. Rees yn cymryd lle Mike Lewis yn ddiweddar. Ambell i enw gwahanol wedyn ni o ran y Barri.
Chris Hugh ddim yn y tîm, Curtis MacDonald ddim o gwmpas chwaith yn yr amddiffyn. Chwaraewyr mwy ifanc yn cael ei cyfle. Captain Ponty yn ei chipio hi. Right. Yn ymwelwyr methu manteisio. Un o sgoriau'r noson yn barod. Yn ei gada'r had ar y man, mae Holford ar y blaen o gol i ddim yn efo'n pen y bont. Chydig o sioc fan yna. Yn Sir Benfro. Wilson ar gol. Holford yn hapus. Mae fi Tony Pennec wrth i fodd. Ond wedi taro'n gynnar. Mae Clagan a Hulbert eto. Yn cystadlu. Cyfuniad diddorol o ran yr ymosod i'r Barri. Hulbert wedi cyrraedd. Ymysg y goliau hefyd. Fe a mae Clagan yn sgorio yn y cwpan. Dros y penwythnos. Nefyn Porth Cawl. Tafliad i'r tîm cartre. Yr Barri yn oedi. George. Mae'n un hir, mae'n un dda hefyd. Geith y gyfle arall i groesi Davies. A Ponty'n clyrio. Syth at Luke Rees, pawb yn hanner. Ponty o'r cae, Hulbert, mae Clagan, os na gyfle, mae Clagan yn codi. Ponty fydd yn clyrio. Mae Clagan yn mynd am yr un acrobataidd. Eto ni'n gweld y cyfuniad na. Hulbert a McLagan. Sy'n neud i chi holi sut bod nhw un safle'r gwaelod. Gyda un buddugoliaeth yn unig. Ddim di setlo'n iawn tymor yma. McLagan, Hulbert, hyfryd i'r Barri. Os na gyfle, symudiad chwym. Bright y taro! Mae'n gol! Mae'n gampus! Mae'r Barri ar y blaen. Yn syth drwy ganol ar amddiffyn. A Harrison Bright yn cyrraedd na. I gael ei gol gynta o'r tymor. Ac oedd honna'n hyfryd. Y cyfan yn deillio o'r cyd chwarae rhwng y ddau ymysodwr sydd wedi dal yn sylw ni yn barod. McLagan, Hulbert, a wedyn mae'r cymorth yn cyrraedd. Bach yn ffodus falle bod ni'n cyrraedd Brighton. Oedd hi yno yn barod i danio. Dyna ddigwyddodd. A hyd yn oed Ratcliffe ddim yn gallu stopio hwnna. Mae'r Barri ar y blaen. Am eiliad. A Barri sydd wedi dechrau orau fan hyn. Dim amheuaeth am hynny. Un buddugoliaeth yn unig. Cofiwch. Tymor yma. Hunt. Yn ceisio dod ar ymwelwyr i mewn i'r gêm. Ond yn edrych am Hulbert. Evan Press. Yng nghanol cae, Ponty wedi cipio i nôl, mae yna le nawr i'r ymwelwyr sy'n edrych am Joe Hunt. Gwaith amddiffynol, taclus gan y tîm cartre. Michael George ar draws. Tafliad fyddi, Jordan Knott, barod i'w chymryd i. A Ponty wedi ildio. So ni ddim yn digwydd yn llawer. Neu'n aml. Dylen ni weid tymor yma, 9 gol yn dildio. Mae'n 10 nawr. Felly Knott hyrddio hon mewn. Barri'n gadael ni bonsio unwaith. Dwi'n ddim yn rhy hapus dy hynny. Mi oedd y drosedd. Ni allan yr eithi. A bydd y tîm cartre wrth i bod o honna. Colli yn erbyn Pontypridd o gol i ddim nôl yn mis Medi. Mae'r gwthiad yn glir. Wrth i ni weld di eto.
Ponty'n penio. Mae'r Gwynt yn achosi chydig o broblemau. Seinti at Bright, y sgoriwr. Bright eto. Harrison Bright, dan bwysau. Caradogan i Pontypridd, ddim wedi gael llawer o'r gwr yna hyd yn hyn. Jack Caradogan, seren y sioe yn y fuddugoliaeth Devin Holford yn fyw gyda ni ar Sgorio. Bythefnos yn ôl. Neu chydig dros wythnos yn ôl. Wythnos wedi sadwn, rwy'n bynnag oedd yna. Dewswch chi, di drysu yn dilyn y cyfnod rhyngwladol yma. Ddim wedi gallu setlo fan hyn, y Barri yn brysur yng nghanol y cae. Ar ymwelwyr yn ceisio setlo pethau, arafu pethau, cael cyfnod o feddiant, cyfnod o bwyso. Dyna sydd angen arnyn nhw. Not unwaith eto, mae'n groesiad da. Am ddiffyn yn gwneud digon. Press sy'n clirio i'r Barri yn ôl y dawi. Yn syth drwodd at Luke Rhys. Braf gol y Barri'n taro yn ôl yn syth ar ôl un tymor yn y gyngrau Rhys yn bencampwyr. Bwysig taro yn ôl ar y cynnig cyntaf dyna'n union neithon nhw. Oedd hi siogon yn disgyn. Ond dyrchafiad yn syth. Ond mae safle yn y tabl yn dangos pa mor anodd yw i tymor yma. Maen nhw wedi dechrau'n dda fan hyn, cofiwch, Fil yn cipio'r meddiant. Mae Clagen yn edrych am Hulbert eto. Mae'r ddau ymwysodwr yma'n mynd i achosi problemau tymor yma. Chi'n chi gweld hynny'n glir. Bendant yn gwneud hynny heno. Ac yn gwneud hynny, un o amddiffynfeydd mwyaf cadarn y gyngrair. Fel ni'n gweud 10 gol yn wedi ildio hyd yn hyn, tymor yma. Dim ond y seintiau newydd ar balas wedi ildio llai, yn ni'n dweud y cyfan. A mae Clagen wedi troi eto, fel mae fe'n gwneud yn arwen y gad. Press yn cynorthwyo. Mae Hulbert yn opsiwn. Mae yna grysau melyn yn y canol. Hulbert yn tynnu allan yn creu lle. Fil yn fywiog hefyd. Enw newydd o ran y Barri. Di cyrraedd man yr haf o Holford. Un i ddim. Harrison Bright ar gol. Ychwanegwch hefyd arbediad campus gan George Ratcliffe. A'r Barri'n heiddi bod ar y blaen. Mae'n ôl da'r capten. Mae'n gadw ddi yn y cefn. Yn bwyllog. Jordan Knott yn aros amdani, nid yma tro cyntaf heno. Y bas gan Ratcliffe yn esgeilus. Wel, dyn nhw wedi setlo gwbl fan hyn. Pontypridd. Gweddill y gemau heno di sgôr ar yr ofal. Canarfon Aberystwyth sydd ar y gwylod. Holford ar y blaen yn erbyn pen y bont. Wilson yn cael ei. Ochr sioc. I ambell un. Nawr, oedd McLagan yn hwyr fel yna. Y dyfarnod i gweld hi, mae bainc Pontypridd wedi ymateb, a mae'n gerdyn melyn i McLagan. Dwi ddim yn gallu credu'r peth. Barri ddim yn hapus gyda Seinti sy'n ymateb, a nawr mae'n ddadle. Oedd y gêm gynta'n danllyd rhwng y ddau yma. Mae angen y dyfarnwr gadw golwg barcud a beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Mae Seinti wedi colli ben braidd. McLagan yn aros yn ôl. Wel, Seinti ath mewn, bydd ni'n syni tas y Seinti'n cael cerdyn melyn fan hyn, jyst am y ffordd mae wedi ymateb. So dim angen dda fe fod na. A ddim yn hapus da ymateb Pontypridd y dacl gan McLagan. Na beth sydd wedi dacl'r cyfan. McLagan ddim yn hapus da'r dacl, neu ddim yn hapus da'r penderfyniad. Fel ni wedi sôn, mae yna chydig o ddrwg deimlad wrth ochr y cae. Cadarnhad fod McLagan yn cael cerdyn melyn. Ar os na un arall, fydd diddorol gweld.
Yn bersonol, teimlo bydd Callum Sainty'n chwaraeo'r lwcus, os na fydd e'n cael melyn hefyd, jyst am y ffordd nath e ymateb. Mae fe wedi cerdded i ffwrdd yn bell i ffwrdd. Felly dyma hi eto, McLagan. Ond mae'n mewn, mae'n cael y bil. Ond mae'r dacl yn parhau. A mae'r dyfarnwr yn galw Callum Sainty draw. Dwi'n yn sioc. McLagan ddim yn hapus. Nawr, da gen i weld be fydd yn digwydd fan hyn, da dyfarnwr. Mae Sainty mynd i gael cerdyn melyn, byddwch chi'n tybio. Ydy, Sainty'n cael cerdyn melyn. A hefyd, Jared Wright, captain Pontypridd, dyna ni. Llwyth o gerdiau melyn yn y gym gyntaf. Rhwng y ddau dîm yma, nôl yn mis Medi. Mae'n digwydd eto, ni'n ychwanegu'r hyn sy'n digwydd wrth ochr y cae. Hefyd, gyda Lee Kendall, nath adael y Barri i fynd i Pontypridd. Wrth ochr y cae gyda Ponty. Mae'n flasus rhwng y ddau yma. Yna dacl hwyr fan yna, gadar, dal i fynd mae'r Barri. Ratcliffe yn oedi, McLagan. Mae Hulbert yn y canol, mae'n taro. Troed yr amddiffynwr. Ond nhw bron drwodd yn glir. A gol arall ar ddol y bont, mae Hulffordd ar y blaen, o ddwy i ddim yn erbyn pen y bont. Gai sicrhau chi bod fi'n mynd i gweld hwnna'n dod. Ni dieddol o broffwydo o ran cyngrau'r Sgorio a'r sylwebwyr. O, na'n dacl gadarn i ddweud y lleia. A mi ffansio pen y bont i ennill hwnna'n erbyn Hulffordd. Hulffordd ar y blaen o ddwy i ddim yn barod. Os yn dda iddyn nhw. Os yn dda i'r Barri fan hyn ar hyn o bryd. Ond mae yna gerdiau melyn yn cael ei fflachio. Wright yn penio. Angen i bawb gadw i pennau. Neu lle i fynd yn fler yma. Diddorol gweld tacl McLagan. Yn ennill y bil. Yn mynd drwodd. Dal y chwaraewr ar ei bigwrn. A nawr maen nhw'n blwyddio yn bopeth nawr. A dyna sy'n digwydd. Bright sy'n teimlo honna. Teimlo'n amlwg yn boenus. Teimlo'n bod llawer yn ni'r hyn i weld sydd yn hyn, ond mae'n hawdd i fi ddweud hynny o'r pwynt sylwebu. Dim fi sy'n cael amddiffynwr mawr yn taro mewn i fi. Jamie Veal. Croesiad da. Penderfyniad yn mynd yn erbyn y Barri. Dyn nhw'n hollol hapus gyda hynny. Efo'n pres sy'n disgyn. A mae'n noson brysur i Hugh Jones, y dyfarnwr, yn barod. Noson oer fan hyn hefyd yn Ne Cymru. Gwynt yn chwythu, a Ponty'n ceisio taro nôl. Joe Hunt. Not. Yr ymwelwyr ar ei hôl i o gol i ddim. Chris Melyn yn ei amgylchynu. Not i cadw'r meddiant, yn ôl mae'n mynd. Corey Shepherd, ddim wedi gweld llawer o Shepherd hyd yn hyn. Yng nghanol y cae. Wel, mae'n glanio'n garedig, a mae'n opsiynau yn y canol. Pontypridd yn pwyso. Tynnu ddyn ôl yn dda. A oedd yn disgwyl amdani hefyd, Patton. Yn cael ei droed i'r bil. Yn edrych am McLagan. McLagan wastad mor brysur, Ratcliffe allan. Dwi'n hollol aderus yn clyrio'r peli yma, Ratcliffe. Ni wedi gael arbediad gwych ganddo. Pan oedd hi dal yn di-sgôr. Rhaid na 20 munud i fynd yn yr hanner cynta. Y Barri ar y blaen. Dyn nhw wrth i bodd. Edrych am ei hael fuddugoliaeth o'r tymor. Ond byddai'n fuddugoliaeth fawr.
Digon amser I fynd. I newid hynny. Hulbert. Yn y cornel. Maen nhw wedi cael cic cornel. O hynna I gyd. Pontypridd wedi bod yn mesgygoliau yn y gemau diweddar. A mae Sgorio wedi bod yn broblem iddyn nhw'n y gyngrair. O 4 maen nhw wedi sgorio. Ond oedd 2 o'r ein un I gêm gyngor diwetha. Yn erbyn Holford. Coesau da. O nawd pawb yn troi to gyfarnwr. Mae'n gic o'r smotyn i'r Barri. A chi'n gweld yr ymateb yn syth. Gan chwaraewyr y tîm cartre. O, dalwch man. Pawb yn troi. Mae'n gic o'r smotyn. Dach ramen hunan fan yna. Wrth I gweld pobl yn dadle. Fi'n credu oedd Barri sy'n mwy na gic o'r smotyn. Mae Clagan bydd yn ei chymryd I. Dyna digwyddiad. Maen nhw wedi cael y cic o'r smotyn. Mae McLagan yn barod i'w chymryd I o'r smotyn. Cain McLagan. Yn edrych am yr ail o'r noson i'r Barri, McLagan. Yn erbyn Ratcliffe, geith y ail gyfle, mae fe'n lwcus, oedd angen yr ail gyfle, unwaith eto. Arbediad gwych gan George Ratcliffe yn reiddiol, ond oedd I nôl yn glanio'n garedig, oedd opsiynau ar y Barri yn McLagan. Oedd yn disgwyl amdani. Mae drydedd o'r tymor, sgorio yn y cwpan dros y penwythnos. A mae'n I sgorio to. Dechrau bywiog ar Barri ar y blaen. O 2 ddim nawr. Oedd hi'n wych gan Ratcliffe. Ond McLagan ddim yn cysgu. Dilyn yr ergyd I mewn. Diolch yn fawr iawn, 2 ddim. Caradogan I Pontypridd, problemau mawr i'r ymwelwyr fan hyn. Dechrau gwych i'r Barri. Llai na hanner awr I mynd, ond mae'n 2 ddim. Hulbert. Yn cael rhyw hwpfach, Shepherd yn ôl. A mae'n teimlo fel noson i'r Barri fan hyn. Angen rhywbeth mawr newid o ran Pontypridd sydd ddim wedi setlo o gwbl. Luke Rees yn dod allan. Ond bydd y Barri wrth I bodd. Steve Jenkins, y rheolwr. Wrth ochr y cae. Un buddugoliaeth yn unig cofiwch. Chi'n goffa chi hynny. Droion. Ond chi lawr yn y gwylodion. Sgynniais i'r gwynt na wedi bod yn ffactor. Yw e'n mynd I fod yn help o ran Pontypridd a'r tafliad hir. Mae'n un dda dros ben pawb hefyd. Llwyddo cadw I mewn. Shepherd. Yr ergyd ymlaen. Barri'n cael trafferth clyrio fan hyn. Nawr Pontypridd sy'n troi I ofyn am gic o'r smotyn. Ond nhw ddim mor hyderus a chwaraewyr y Barri yn galw am gic o'r smotyn. Mae yna groesiad da hefyd, ond Bright yn y fan ar lle. Ergyd o bellter. Oedd ddim yn ddrwg gan Danny Williams. Ond oedd ddim yn poeni Luke Rees gymaint o hynny chwaith. Hanner awr 'di mynd, 2 ddim. Y Barri sy'n mwynhau. I cefnogwyr nhw sy'n swnllyd. Dyma digwyddiad eto'r cyffyrddiad bach na'n achosi'r problemau yn reiddiol. Williams, gadodd eich symudiad I fynd. A fe sy'n dod nôl ar ddiwedd y cyfan I gael yr ergyd dros y bar. Dath I nôl yn dilyn y clyriad na I Williams. Oedd na wthiad bach. Pawb yn hawlio bod na ambell I drosedd ddim yn mewn. Ond y farnwr yn dweud dim. Michael George y diweddara I
i gwyno. Williams, tafiad clyfar, cyflym Williams yn y cwrt, os na gymorth. Not i Pontypridd. Not heibio i Bright. Croesiad ddim yn wael, y peniad yn dda hefyd, mi o'n ag am sefyll. Felly fydd y cyfan ddim wedi cyfri, ond gwell gan Pontypridd, fe gymryd nhw honna. Angen rhywbeth bach i godi calonau nhw. Not eto. Dyn ni weld y digwyddiad. Am sefyll oedd hi. Dwi ddim i'r Barri. Hapus i byd. Chwarae teg. Hwlffordd hefyd yn hapus i byd ar y blaen o ddwy gol i ddim. Nebyn pen y bont. Bright. Edrych am Hulbert. Oedd e bron cael y cyffyrddiad rhwng y coesau. Y Meg. Bron gweithio. Eto, mae yna gymaint o gwyno wrth ochr y cae. Yn deall ambell i benderfyniad yn gweithio pobl, ond dwi'n gwybod weithiau chi'n meddwl bod yna or-ymateb tafliad oedd hi. Dwi'n meddwl oedd y byd, drychwch. Angerddol, na ni ddweud hynny amdano nhw, efe? Mae yna eiriau eraill, falle byddai'n gweithio. Mae angerddol yn neud y tro'n iawn. Bright, mae Bright i dal yn sylw ni heno, mae Bright i ennill cic rydd. Barri wedi colli tair gêm yn olynol yn y gyngrair ar ôl ennill yn erbyn y bala. Ond dyn nhw wedi bod yn sgorio gymaint o hynny. Ond dwy yn barod heno. A cyfle. Am un arall fil, Ratcliffe yn yr allan. Gwbl hyderus o ran y golgeidwad, oedd yn gol hwnna'n dod o bell. Bright, yno eto. Bright i fod yn fywiog, ond mae Williams wedi cipio'r meddiant. Caradogan yn galw amdani, Shepherd yn edrych am Caradogan. Tackle fach hwyr gan Caradogan. A'r Patton. Y fainc di sylwi ar hynny fel, byddwch chi'n disgwyl o'r patrwm i dyn hyn. Kieran Lewis yn ddwm i Pontypridd. A Luke Rhys. Allan. Dim problem i'r Barri. Gwynt yn parhau i chwythu fan hyn o gyfeiriad ynys y Barri. Byddwn ni'n tybio sy'n ni'n goffod rhoi rhyw gyfeiriad i chi o'r hyrddiadau sy'n cyrraedd ni yn Ne Cymru. Yna sôn am wyntoedd cryf. Yn amau bod yr ffair yr agor heno. Hulbert yn herio. Mi yn hoffi'r hyn ni'n gweld o ran y ddau yn yr ymosod i'r Barri. Dyn nhw'n rhoi eiliad i amddiffyn Pontypridd. A mae hynny fel sef yn ymestyn drwy'r tîm. Pan chi'n ymosod o'r blaen, mae'n ysbrydoli'r gweddill. Mae'n sydd amddiffyn yn nerfus fel mae Pontypridd heno. Felly bod gweddill y tîm yn profi hynny. Tackle hwyr ar McLagan. Reit dan droen y dyfarnwr. Dim sioc bo hwnna. Yn gic rydd, 10 munud i fynd. Os o'n wych i'r Barri, wrthyn ni weld hyd eto. Mae'n rhwystredigaeth gan Pontypridd. McLagan. Eto, Barri sy'n herio, wel oedd hi'n dod nôl, Hulbert. Yn acrobataidd. Ac yn ironig, sef wedi gadael ddi, oedd Patton yn cyrraedd. Patton yn dal i ben. Ond Hulbert, yr ymosodwr. Yn medro. Ydych chi weld y bas na, oedd Patton yn aros am y cyffyrddiad syml. Chi'n gweld i ymateb e. Ond oedd Hulbert ddim yn gwybod hynny. Oedd bod yn dipyn ymdrech gan Oli Hulbert. Oedd yn brif sgoriwr y Met cwpl o dymorau yn ôl, Oli Hulbert. Oedd i dychwared i uwch gyngrair Cymru yn yr haf o Iowfil. Yn braf cael yn ôl. Wel, na, dwi'n dilyn yn Barri. Evan Press yn nghanol y cae. Chi'n chwarae mewn cwpl o safleoedd Press yn nghanol y cae ni'n gorau dyddiau yma gyda'r Barri sy'n clyrio Pontypridd. Eisiau llusgo hynny'n nôl mewn i'r gêm yma.
cyn hanner amser. Seinti, fel mae fe'n gallu gwneud drwy ganol y cae. Ond oedd o'n wastad yn mynd i fod yn dipyn o frwydr. Dyfarnwr wedi gweld rhywbeth. Shepherd yn cael rhyw gyffyrddiad bach ar Seinti yn ceisio ei rwystro fe. Clywed tân gwyllt yn y pellter. Yn y tân gwyllt ar y cae. Dyma hi eto, Seinti, jyst fyna. Digon teg. Seinti, mae fe'n gawr, yn edrych o. Chi'ch gweld yn y sgwar bocsio yn hawdd yn gorfforol. Mae fe'n dechrau cyflymu pethau, mae'n anodd stopio fe. Wel, sy'n ni fan yna, Shepherd goffod troseddu. Ponty'n galw am drosedd, ond y penderfyniad o blaid y Barri. Chi'n teimlo bod yna rhyw gystadleuaeth rhwng y ddau yma yn barod. Clybiau'r de, mae yna rhyw elfen fach rhwng clybiau'r de. Rhwng y Barri a Met a Pen y Bont a nawr Pontypridd. Mi oedd yna gyfnod ble oedd daearyddiaeth y gyngred yma'n dra gwahanol. Y gogledd ddwyrain, oedd yna glwstwr o glybiau. Braidd neb yn y de. Beth ydi newid? Barri yn colli ffordd yn y cornel. A Pontypridd yn ceisio newid hynny. Williams yw'r opsiwn. Rhediad, Campus mewn i'r cwrt. Gwych gan Pontypridd. Dal i fynd, Lewis. Cael ei stopio yn y pen draw. Gwell gan yr ymwelwyr. Not. I gymryd y tafliad. Steve Jenkins yn bloeddio'r i chwaraewyr. Mi wthio i fyny. Sy'n hwyro bod yn i gwthio nôl rhyw ychydig. Dim llawer, ond digon. I newid y balans o bosib a'r momentum. Jared Wright o'r cefn i Pontypridd. Caradogan eto. Prin iawn i wedi gweld Jack Caradogan. Cwr ifanc gymryd y dalet. Yn wych yn erbyn Hwlffordd. Ffyrddiad trwm gan Davies, a mae wedi gwneud yn dda. Nôl maen nhw'n mynd. Kieran Lewis. Magidson. Oedd y bas na braidd yn galed a Thil neu Diore i reoli ddi. Shepherd yn ddwfn. Opsiynau. Not yw un ohonyn nhw. Not yn anlwcus, ond ath e'n wych Caradogan. Gwthiad bach, Michael George yn gadarn yn amddiffynol. Hulbert, cyffyrddiad clyfar gan Hulbert yn gwarchod y bêl. Mi'n credu bod McLagan yn cam sefyll fan hyn. Dod dal ddim wedi cyffwrdd ei. Yn chwarae ymlaen, medd y dyfarnwr, archimanwr, McLagan. Ond ni'n aros am y chwiban rhai cyfaddau. McLagan i'r Barri yn edrych am un arall. Ponty'n greu digon. Wel, o'r olwg gyntaf, edrych am bod McLagan yn cam sefyll. Mae rai cyfaddau, ni'n meddwl mae aros i McLagan gyffwrdd y bêl oedd y Llimanwr cyn codi ei Lliman. Yn credu oedd McLagan yn meddwl yr un peth i fod yn hollol onest. Dyma hi eto. McLagan yn gadael ddi am gyfnod mor hir wedyn. Yn troi. Bydd hwnna wedi bod yn ddadleuol, dwi'n credu. Tasa nhw wedi chwarae ymlaen a creu rhywbeth. Wel, falle nhw dal greu rhywbeth, achos mae'n gic gornel. Ac mae'n achosi problemau Ratcliffe yn gwneud digon. Hulbert sy'n cystadlu. Mae'n ennill tafliad i'w dîm. Mae'n gryf yn ysgwyddau Hulbert. Tipyn o gyffeiliad ar ran y Barri. Mae'n nhw gyfle i daflu hon i mewn. Rhys Davies yn paratoi. Pontypridd syth nôl at Davies nawr de. Davies, ond Ratcliffe yn ei gwylio i'r holl ffordd. Mae'n fwy o ddadle yn y canol na. Hulbert a Shepherd yn disgyn ar draws ei gilydd. Rhys Davies yn ôl. Ar ôl y tafliad, peniad da yn erbyn Williams. Bright yn edrych am Hulbert. Trediad da gan Hulbert. Dim ond McLagan sydd yno. Hulbert. Gwarchod y bêl yn gampus. Bright yn cyrraedd. Yn edrych am McLagan. Bach ornest yn y canol.
A ddim yn mynd i gael penderfyniad arall. Pethau i'r afi rhyw ychydig, hanner amser yn agosau. Dim llawer opsiynau Shepherd. Ond ystymiad ei fraich yn dangos hynny. Sy'n cymorth gan i gyd chwaraewyr. Lewis yn un opsiwn. Shepherd. Cummings. Braidd dim cyfle i Cummings wneud hyn yn erbyn i gyn-glwb. Ni gweld e'n carlamu lawr yr asgell dde yna. I'r Barri droion ar draws y tymore. Bellach yn gwneud hynny i Pontypridd. Cefnogwyr Barri di mwynhau'r dacl na ar Cummings. Ond y tasau Pontypridd yn gallu creu rhywbeth reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Lewis, rediad cryf, Williams y cam sefyll. Ddim llawer ynddi, ond yn edrych o bod e wedi mynd bach yn gyflym. Lle bod chi'n clywed, cefnogwyr y Barri. Maen nhw'n drac sain i'r hanner cyntaf yma. Trwm di stopio o'r y teg. Cef yn beio nhw. Tîm nhw'r blaen o 2 gol i ddim. Edrych am i hael fuddigoliaeth o'r tymor. Colli o gol i ddim yn Pontypridd dechrau mis Medi, oedd hi'n danllyd. Dwi'n wedi cwrdd cyn hynny ers rhyw 2 dymor yng nghwpan y gyngrair, rownd yr wyth ola. Oedd hi'n 7-1 i'r Barri nos yn yna, hat-trick i McLagan. Caniad da yn ôl. A chi'n mynd ôl wedyn ni cyn y gêm gwpa yna. I gêm degawd yn ôl yng Nghyngor y De yn y drydedd adran. Dangos fai mor bell mae'r 2 dîm yma wedi teithio ers hynny. Oedd y Barri wedi gorfod ail ffurfio ar ôl yr holl broblemau fi oedd Mark Bark Jenner. Ond nhw'n dechrau o'r dechrau. A Pontypridd yn dechrau taith nhw i fyny'r cyngreiriau. Dyma nhw. Yn uwch gyngor Cymru, JD. Yn braf cael nhw ma hefyd. Ponty'n uchelgeisiol. Mae'n cael problemau heno. McLagan eto'n fywiog Hilbert yno. Ble mae'n glanio gwedwch Hilbert. McLagan ar y boli! O, bobl bach! Mor agos, mor fywiog hefyd. A'r Barri, bron coroni. Hanner cynta campus gyda gol campus. Wel, nerfusrwydd yn amddiffyn Pontypridd. Ac eto, y cyfuniad na, Hilbert, McLagan. O, ddi bron. Oedd un o goliau'r tymor gan Cain McLagan. Williams nawr at Shepherd, Pontypridd yn ceisio creu Caradogan yn y canol. Yr melyn a'r glas yn ei amgylchynu a fil. I ffwrdd o fe. Wel, mae Hilbert i gwneud digon. A mae Patton di cyrraedd na gynta. A mae'n 2 i ddim i Holffordd yn erbyn pen y bont erbyn hyn. Martel ar drydedd a Brwsesi. Gynt o'r Barri fan hyn. Gath yr ail. 2 i ddim i Holffordd. O'na sgôr syfrdanol yn y gyngrair yma. Ben a sgwyddau. Uwch ben pen y bont yn Sir Benfro. A'r gair pen yn ymddangos bobman yn y gêm yna. Pen yn ei plu. Byddech chi'n tybio o ran pen y bont a Rhys Griffiths wrth ochr y cae. 4 munud wedi ychwanegu fan hyn. Ambell i anaf o ran Pontypridd ar ddechrau'r gêm. Ambell i ddadl wedyn ni. I'r dyfarnwr, ddatrys. Yn y hanner cyntaf hefyd. Mae wedi tawelu o ran yr elfen danllyd o'r gêm. Cofiwch, sy'n cael ei byddai'n cymryd lot i danio nhw eto. Yr spark na. A fel hyn maith, yn ei agosau yn yr holl gemau. Di sgôr ar yr ofal, bydd Aberystwyth yn hapus iawn dy hynny ar y gwylod. Di sgôr. O, na ganlyniad neu sgôr mawr iawn. Holffordd tair, pen y bont dim, 2 i ddim fan hyn. Di sgôr rhwng Met o Drenewydd. 7 buddigoliaeth yn olynol i'r Drenewydd, cofiwch. Pres sy'n croesi. O, mi oedd hi'n croesio da hefyd. Yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Syndod gweld pres ar y dde yna. Mynd i de ola yr hanner cyntaf. McLagan a'r meddiant.
Un o'r nosweithi na le mae McLagan ar ei ore yng nghanol popeth. Ar ei bod yn chwaraewr mor pwysig ers cyrraedd y Barri. O'n i'n mynd nôl i haf 2017 ond nath yma o ferthyr Cain McLagan a'i gyfraniad yn enfawr. A'r hyn sy'n crynhoi hynny weithiau, ni weld chydig o driniaeth fan hyn, Joe Hunt yn teimlo hwnna, Bale yn ei daro fe. Just tymor diwetha sy'n cael fi gyda McLagan. Dyma digwyddiad eto, jyst y Bale yn taro Joe Hunt. Y Barri'n disgyn, ond llawer o'r chwaraewyr yn aros, neb yn gadael. 34 o goliau i McLagan yng Nghyngor y De, tymor diwetha. Mae fe dal yma. Mae fe mor gystadleuol, mae fe dal na yn gwneud digon. Fil, mae Fil yn gallu taro nhw o bellter yn y basfach. Hulbert, McLagan eto. Edrych nôl at Hulbert. Mae nhw mor beryglus. Mae'n bleser gweld y ddau yma. Yn cyfuno. Tafiad fyddi. Dyma ni eto, mae Hulbert yn troi, mae McLagan yno. Mae McLagan yn troi, mae Hulbert yno. Yn Sion llaw i unrhyw amddiffyn. Pontypridd, un o'r amddiffynfeydd gorau yn y gyngrair sy'n profi hynny heno. Dwy ddim ar yr egwyl. Yn wrth i bod dy hynny. Os na amser, os na un cyfle bach arall. Pont sy'n gwneud digon, Fil nawr de. I'r Barri. Mae'r bas na'n achosi problemau eto, Hulbert. Bron cyrraedd na. Press. Uchel Affi. Ble mae'n glanio gwedwch, press eto. A sy'n byd o rhaid i fod yn bas dda gyda'r ddau yma yn arwen y linell ymosod eto. Drychwch ar Hulbert, just. Oedd eisiau yn gwybod bod e'n mynd i chael i. Oedd e dal yno, yn gweithio'n galed. Hanner cyntaf siomedig dros ben o ran yr ymwelwyr. Os na ymateb yn mynd i fod yn yr ail hanner, na'r cwestiwn mawr. Yn cofiwch, dim ond 4 gol, mae'n wedi sgorio yn y gyngred drwy tymor. A'r Barri eto yn gadar yn amddiffynol. Dyna hi, mae'n siŵr, am yr hanner cyntaf yma. Disgwyl y chwiban. Sa'n un y gol, byddwn ni'n dechrau cerdded i'r stafell newid. A nawr, mae dipyn o daith i'r stafell newid, mae'n yn Barri. Os ydyn nhw'n cymryd bach o amser, bod chi'n gweld nhw'n ymddangos. A Steve Jenkins ar y fforddwr, y reolwr wrth i fodd. A dyna ni ar y gair chwiban ola, yr hanner cynta. Y hanner cynta sy'n bendant i'n mynd o blaid y Barri. O'r eiliad gynta, ond nhw'n edrych yn fywiog, nhw'n edrych yn barod amdani heno. A cyn i ni hyd yn oed gael y gol gynta, oedd George Ratcliffe wedi gwneud arbediad gwefreiddiol i rwystro McLagan, a symudiad slick mae'n gorffen gyda Bright yn taro. Gol i ddim ar ôl cwarter awr. Bright a'i gol gynta i'r Barri. A wedyn ni llawio yn gwbl glir. A McLagan ar yr ail gynnig, arbediad da arall gan Ratcliffe. A McLagan, fel pob ymosodwr da, i chi roi'r ystrydau fyna, yn dilyn di fyny, mewn â hi. Felly dyna ni, y gyngrair sy'n cael yn sylw ni heno, yn ystod hanner amser. Newn ni roi sylw hyn sydd wedi bod yn digwydd dros y penwythnos yng Nghwpan Cymru. Yn ffynwch yn y bell, byddwn ni'n ôl fan hyn ar gyfer yr ail hanner. Yn ôl at Owen, Owen yn y cwrt Cosby. At y llinell gwsg yn tynnu'r bel yn ôl! Ac ar ôl hanner munud, mae'r tîm cartre wedi mynd ar y blaen. Y capten Jack Thorne yn rhwydo. Gwaith da gan John Owen, rhif 10 Aber yn tynnu'r bel yn ôl, a Jack Thorne yn gwneud dim camgymeriad. Harry Owen yn methu'r bel. Josh Dow wedi hon yn codi'r bel dros Steve
gan Harry Owen. Y bas yn llithro dan I droed o. A Josh Dorwood oedd y cyntaf I ymatab. Cycridd mewn safle ddawol i'r tîm cartra. Kirkman! Yn curo'r wal. Ond y postyn yn sicrhau bod y sgôr yn aros yn 1-1. Cyr lawr y cae. Tuag at Steph Davies. Davies dal yn ei holi. A go amgylch y golwr. A dydy ddim yn gico'r smotyn. Yn hytrach. Mae'n gardyn melyn I Steph Davies am dwyllo. Fe nath o gyrraedd y bêl gynta. Cyn Nathaniel Osborn. Ond ar I bwysau hun. Ath y masodwr aber i'r llawr. Kostrwmin. Yn crymanu'r bêl. Tuag at y postyn pella. A'r peniad. Yn syth at Dave Jones. Tim Georgievski. Gafodd I ben ati. Oedd hwnna'n gyfla da. Gonol y tîm cartre. Mi ffennio allan o bell a Kirkman. Kirkman o bell! A Nathaniel Osborn. Y golwr 1 ar 15 oed. Yn cael blaen I fysedd at y bêl. Un cyfle ola i'r tîm cartra. Un cyfle ola I osgoi cicio'r smotyn! A mae Steph Davies wedi canfod yr hwyd a reit ar y diwedd. Mae Aberystwyth wedi torri calonna Pontardawe ac ar ôl sgorio yn y funud gynta 1. Mae Aber wedi gwneud yr un fath yn y funud ola 1. Bach yn siomedig, y siwt wnaethon ni chwarae. Ti'n meddwl, chwarae deg I Pontypridd, ni'n meddwl nhw oedd y tîm gorau heddi, so fi'n credu bod ni wedi cael get out of jail card fyna. Ond neis mynd trwyddo i'r rown nesaf, hapus cael y gol, a nawr symud mlaen I nos fawrth nawr gêm enfawr yn Caernarfon. Y nod I hwlffordd y penwythnos yma oedd peidio cholli dîm o adran is yng Nghwpan Cymru am yr ail dymor yn olynol wrth groesawu dreigia baglan. Gweitha cael yr rhan fwyaf o'r cyfleon fe drodd hi'n benwythnos rhwystredig i'r tîm cartra. Perfformiad arwrol gan Matthew Stanton yn y gol I dreigia baglan yn achub I dîm ar sawl achlysur. Ac fe wnaeth y tîm sydd newydd ennill 2 ddyrchafiad yn olynol I gyrraedd cyngred y de lwyddo I gadw Llechen lan. Mae Hwlffordd wedi troi'n arbenigwyr ar gicio o'r smotyn erbyn hyn ar ôl I campa yn y gema ailgyfla tymor dwytha ac yn Ewrop dros yr haf. Zach Jones yn y gol oedd yr arwr unwaith eto, tra roedd I gyd chwaraewyr yn sgorio gyda phob cynnig. Fe wnaeth J. Thomas rwydo I gadw dreigia baglan ynddi, ond yn y diwedd Hwlffordd sy'n camu I drydedd rownd y cwpan. Fe wnaeth y golwr ifanc o Zela newydd arbed ddwywaith o'r smotyn. A Rhys a Brwdzese rwydodd y gig cola I gwblhau'r fuddugoliaeth I Hwlffordd. Cymra'n Celted wedi llwyddo I gadw pen y bont mas hyd yn hyn. A Watkins yn llwyddo I wneud eto. Mae'r dyfarnwr wedi roi ddi. Watkins methu credu'r peth yn mynd I gael gair dar dyfarnwr cynorthwyol. Cael cerdyn melyn am ddadle. Kirkhoff oedd yn codi I gael y peniad a Watkins methu rhwystro I rag croes i'r llinell. Davies a'r tafliad. A Reffel o afoli I gefn y rhwyd I ymestyn mantes pen y bont I ail nhw. A pen y bont yn dechrau edrych yn gyffyrddus nawr yn edrych fel y tîm o'r uwch gyngred. Harling yn llithro fewn fyna. Reffel yn ei lledu ddi. Henry Jones yn edrych lan yn gweld bod yna groesiad. Watkins yn dod allan amdani ac yn methu'r bêl. A geith Dan Jeffries ddim cyfle haws I sgorio tymor yma. Isles oedd gyda fe ar y llinell. A gwaith hawdd i'r amddiffynwr benio fewn i'r rwyd. Cymra'n Celted heb cael llawer o gyfleon yn y gêm yma, ond camgymeriad gan Jeffries. A Michan methu cael gol gysur yn hwyr I Cymra'n Celted. Rushton yn adennill y meddiant. Lledyr chwarae yn sgwar. A wedyn Olsion ar cyfle. Mae'n torri mewn ar ei droed de. Olsion! Wedi rhoi bai Colwyn ar y blaen. Olsion, draed cyflym yn y cwrt Cosby, ddyn ôl ar ei droed de. A roi dim gobaith I Ryan Williams yn gol yr ymwelwyr. Jones bas ymlaen tuag at Nick Rushton sydd am bwysau gan byd mo.
Y heibio'i byd yn ffodus braidd. Y groesiad gan Dacpan, a mae ddwy ddim i bai Colwyn. Braidd y ffodus o'r ystyn yn y gornel. A mae Iwdo Acpan wedi dyblu mantais y tîm cartra. Os y gyfla cyn yr egwyl i bai Colwyn. Jamie Cumming ochr bell ar cae, yna drin disgwyl am y groesiad yn y cwrt Cosby. Uned i Acpan, mae'n taro trawst. A so hwnna di selio. Siawns gen i lle bai Colwyn yn y drydydd rownd. O, Matthew Thomas ymleir wedyn, mae Kai Owen yn aden i llymeddiant o'i flaen. Mae'n opsiynau. Acpan o'i flaen, Alsion i'r chwith. Ar y postyn pella, mae Nick Christian yn sgrechian amdani. Neb ar ei gyfil. O, draed cyflym gan Olsion. Acpan i selio'r fuddugoliaeth, ond unwaith eto arbediad o didog gan Ryan Williams ar yn y gêm, y bos. Acpan gwaith da gan y fo ar ymyl y cwrt Cosby. Yr ergyd yn curo o'r golwr ar ei postyn agosa. Ail o'r prynhawn i'r ymysodwr trydydd o'r gêm i bai Colwyn. 12 munud i mewn i'r ail hannar. Y tîm cartra yn ymestyn i mantais yn bellach. Creamer, llethyr chwarae i Olsion. Ydyn gyflymach na Nicholson yn dimau mewn y cwrt Cosby. Nhw'n dacl yn dda. Olsion dal ar meddiant. Y gyflodd yma i'r eilydd Sam Turner. Yn rhwydo'r bedwaredd. Gol i bai Colwyn. Olsion yn creu y cyfla. Chydig dros 20 munud o'r ail hannar wedi chwarae. Mae'n gyffyrddus rwan i bai Colwyn. Di Gornel dod i mewn tuag at y Smotyn. Beniad gan Nicholson. Bale wedi disgyn i Robert. Oes y gyfla yma. Oes ma yna. Oedd e ar y llinell. Gyfla i Davies. Mae'n gefn yr oed gan Callum Barri. Smona llwyr yn amddiffyn bai Colwyn. Llygedyn o baith efalla i Lanrws. A mae gen nhw 2 munud ar 20 i gael hynna yn ôl i mewn i'r gêm yma. Owen Ford, sy'n codi ben. Mae'n opsiynau. O bas yn ei fle'r Parry. Yn troi, Parry ar ergyd! Mae'n ail i Lanrws! Ail i Parry! Mae'n yn ôl yn y gêm yma. Ac o fewn munud a hannar o sgorio'r gyntaf, mae Parry di rwyd ei ail. Dylan Olsion. Olsion, i gau un pnawn yma, i creu un arall. Turner, groesiad chwip o groesiad gat y postyn pella. A mae mewn, oddi ar Lloyd Marsh-Hughes. Neu fo sy'n ei hawlio hi. A rwan, na hwnna yn selio'r fuddugoliaeth i bai Colwyn ymdrechion. Llanrws dod yn ôl i mewn i'r gêm. Olsion, derbyn i nôl yn y cwrt Cosby. Dyn i nôl tuag at Rustin. Rustin yn taro. Cefn yr hwyd. Tor Calonis i Llanrws. Chweched o'r gêm i bai Colwyn. Difference in quality in the final third of an O and on dda, ruthless really. Any mistakes that ni'n neud, dwi'n teimlo gath ni'n punisho, especially second half anyway. Ond pryd oedd i ddod i 4-2 dwi'n meddwl, sa'n ni'n cael gol arall reit sydyn, dwi'n meddwl. So un di gallu neud i reit interesting, ond ia, dyna fo. Sgiliau hyfryd gan Vickers, croesiad da, peniad rhwydd, a Cameron Allen sy'n rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Neb yn ei farcio fe, a Cameron Allen yn penio'n hyderus heibio i Jack Lewis. Mae'r gol wedi dod. Ashford rownd y gornel. A'r bas ymlaen at Sean Williams. Williams at Ashford. Cyfle fan hyn. Ashford! O, arbediad ragorol gan Lee Idzi. Cyfle gorau'r gêm i Evans and Williams. A chwaraewr reolwr, Richard Lewis, dros y gecrydd. Ar ei drod chwith. O gwmpas y wal y tarwr bar! O, mor anlwcus Richard Lewis. Dyson. Wedi gweld y rhediad gan Liam Thomas mewn at Gibbons. Dyma Harry Howells! A Harry Howells yr eilydd o'r diwedd yn sicrhau lle Caerfyrddin yn 1-15 ola Cwpan Cymru. Yn ei ymddangosiad cynta i'r tîm cynta. Dyma fydd digwyddiad ola'r prynhawn dwi'n tybio. Cyfle i Vickers ychwanegu'r drydedd. O, dyna chi arbediad. Vickers yn crymanu'r bêl o amgylch y wal, ond am arbediad gan Jack Lewis.
I chi drodd 16 ola Cwpan Cymru nawr. Beth yw'r gobeithion? Pwy licech chi gan nesa? TNS away. Easy. Draw at Gau Seilo, lle roedd y felin Helyn gwynebu her fawr wrth groesawu'r Drenewydd o'r uwch gyngrair, ac fe aeth y ffefrynna ar y blaen toc wedi chwarter awr yn dilyn gôl Dominic Smith. Roedd hi'n troi'n brynhawn anodd i'r tîm cartre erbyn hanner amser ar ôl i'r Drenewydd sgorio 2 gôl mewn 4 munud a rhoi 4 gôl o fantais i dîm Chris Hughes ar yr egwyl. Cyd brif sgorio'r uwch gyngrair Cymru, Aaron Williams yn rhwydo 2 waith, cyn i gapten yr ymwelwyr Kieran Mills Evans benio am ei gôl gynta'r tymor yma. Parhaodd y goliau i ddod yn yr ail hanner. Cheryl Foster yn dyfarnu bod sodliad Macaulay Taylor wedi croesi'r llinell ar ôl taro'r postyn. Zeli Ishmael seliodd y fuddugoliaeth i roi'r Drenewydd yn yr het ar gyfer y rownd nesaf, ac cawn weld nos fercher yma pwy fydd yn ei gwynebu nhw. Let's get on the ball.
Substitution at the start of the second half for Pontypridd United. Croes yn ôl ato ni, barod am yr ail hanner fan hyn a'r newyddion cynta i roi i chi bod yna eilyddio o ran Pontypridd. Curtis Hudson sy'n dymlaen yn lle Ben Magidson, yr amddiffynwr canol. Gath e chydig o driniaeth yn hanner cynta yna, Magidson sydd wedi chwarae pob eiliad i Pontypridd tymor yma. A Hudson yn dymlaen yn erbyn i gyn glwb. 2 gyfnod fan hyn yn y Barri. Y gŵr sy'n cynrychioli Barbeidos. Yn awr yn Barri-Beidos. Dwi'n yn teimlo fel Barri-Beidos mae heno. Mae'n rhaid cyfaddau. Mae'n oer, mae'n wyntog. Ond mae'r Barri ar y blaen o 2 gol i ddim. Mae'n wrth i bodd am hynny. Goliau hanner cynta. Wel, mae Pontypridd yn dechrau ar ychydig o garlam fan hyn. Hudson yn cael cyffyrddiad. Caradogan ar hediad na. Mae'n gael awgrymu'n garedig. Falle bod ni wedi gael mwy gan Caradogan. 30 eiliad cynta ar ail hanner, neu os ni'n hanner cynta. Felly newid yr goliau i chi, cwarter awr. Bright yn taro i'r Barri, Harrison Bright sydd ar fenthyg o gas newydd. Wedi bod ar benthyg am Pontypridd hefyd. Pontypridd yn ceisio dod nôl mewn i hon, yr ergyd o bellter, mae'n bell dros y bar. Ond, mae'n ymdrech. Felly gymryd nhw honna ar ôl yr hyn welon ni'n y hanner cynta. Cwpl o wythnosau da o ran Pontypridd, ennill yn erbyn Hwlffordd. Yn sgorio 2. Ond dim ond 2, ni'n sgorio drwy tymor cyn hynny. Gyda llaw a Met ar y blaen yn gynnar yn yr ail hanner. Gartre efo'n y Dre Newydd. Dre Newydd i ennill 7 yn olynol. Ond yn colli. A'r rhediad na di dechrau yn erbyn Met Caerdydd dy llaw. Match-up gathi i'r Dre Newydd i Met Caerdydd. Chubb yn cael honna. Pen y Bont i cael un yn ôl ar ddiwedd hanner cynta yn erbyn Hwlffordd. Hwlffordd ar ban o 2 gol i ddim. Pen y Bont i cael un yn ôl. Jonathan Brown gathi. A chi'n gwybod be, mae Dre Newydd i taro yn ôl yn syth. Y Met, un o'r un Aaron Williams. Gŵr y goliau tymor yma. Sydd wedi cael honna. Digon yn digwydd yn y brifddinas, felly. Ni'n mynd bell o'r brifddinas fan hyn, wrth i'n edrych am y Clagen. A chi bas, oedd hi ddim yn hollol gywir, ond oedd hi sy'n pwrpasol ac yn hyderus. Gael tipyn hynny gan y Barri, hyd yn un heno. A bach gormod o bwyso o'r Shepherds yng nghanol y cae. Press yn un ohonyn nhw, a Patton. Ond dwi'n siŵr pam y Patton yn cedder i ffwrdd o'r bil, ond mentro i fyna. Barri ddim yn hapus dyn, chi'n gweld pam bod hi'n gecrydd, cofiwch. 2 yn amgylchynu Shepherd. Felly goliau ar ddechrau'r ail hanner. Yn y gem yma, 2 gol yn y brifddinas. Rhaid i sgôr Caernarfon Aberystwyth. Bydd Aberystwyth yn hapus dy hynny. Ar y gwylod. Barri, un o'r gwylod cyn heno. 1 gem ond wedi ennill. Hyd yn hyn. Felly bydd hynny newid. Bydd y goliaeth yn erbyn y Bala cwpl o wythnos yn ôl. Ond yn meddwl bod nhw wedi troi'r gornel o bosib o'r ennill yn erbyn y Bala. 3-1 wedyn. Mynd mas o colli 2 yn olynol.
Enillon yn y cwpan dros y penwythnos. Y ddau dîm yma di ennill o 6 i ddim. Aberteileri yn cwrdd â Pontypridd. Mae'n siŵr os oedd Blodwen a Mary o gwmpas. A Porthcawl oedd gwrthwynebydd y Barri yng Nghwpan Cymru, enwell yn yr het neu'r fowlen, neu bynnag mae'n defnyddio dyddiau yma, fori ar gyfer y row nesaf yng Nghwpan Cymru. Wrth ar y cae, mae hyfforddwr rheolwr, mae'n ddrwg da fi o Barri, Steve Jenkins. Gynto Abertawe, dros 400 o ymddangosiadau yn y gyngred Bill George, Steve Jenkins. 16 cap i Gymru. Mae'r pwynt cyntaf dlen i wneud. A mae yna Airbach yng nghanol y cae unwaith to. Cummings sy'n mynd... Wel, gath e, oedd e Gerdyn Melin, gyda gadw'n hand yn y man. Edrych bod Dyfano wedi bod yn sgwennu enw lawr. Cummings yn erbyn i gyn glwb. Shepherd sydd wedi cael y Cerdyn Melin. Un arall i'r noson. Gweld cwpl yn y hanner cynta. Cummings o'r peniad. McLagan ar cyffyrddiad. Gwych gan McLagan. Davies. Croesiad campus. Hulbert. Mor agos. Mor agos. Y Barri. Wel, am gyfle. Dim Hulbert oedd yno. Davies na'n chwipio hwnna ar draws. A'r rhediad i'r postyn pecha. Fil oedd yn cyrraedd na. Davies yn chwipio hwnna. Fil ar cyffyrddiad lleia. Ond ddim digon cywir. Oedd hi bron yn dair i'r Barri. Cyfan yn deillio gan gyffyrddiad campus gan McLagan. Dyfal barhad. A fe jyst yn brwydro am bopeth. Tafliad ddim yn wael. Chwaith ar peniad. Achosi problemau. A Pontypridd dan bwysau. 5 munud i mynd. Ail hanner. Dim byd i newid. O ran y sgôr, o ran y sŵn chwaith gan y cefnogwr cartre. Wel, peniad yn ôl. Os ben pawb yn y diwedd. Mae Ceston Davies yn y canol a Jared Wright yn cael noson brysur. A'r gwynt yn achosi problemau eto. Ratcliffe yn ei gweld hi. Pontypridd yn ceisio tyrio hwnna'n gyflym. Mae Hulbert yn mynd i gael Cerdyn Melin fan hyn am rwystro Ratcliffe fan yna. Felly Cerdyn Melin di ymddangos nawr. Sainty, McLagan, Hulbert, Shepherd a Wright o Pontypridd hefyd. Mi oedd yna gyfnod yn hanner cyntaf, blwch chi am poeni bod y cyfan yn mynd i ferwi drosodd braidd. Dywelodd i ar ôl hynny. Mae yna elyniaeth rhwng y clybiau yma. Dim ond un gêm yn wedi chwarae. Hynny yw'ch yn Cymru na byn i gilydd. Pontypridd atho hi, dechrau Medi, gol i ddim. Yn y hoff Sgorio Pontypridd, tymor yma, gol i ddim. Hulbert nawr. A edrych am McLagan, oedd hi bron mynd drwodd. Hulbert dal yno hefyd. A maen nhw'n pwyso am bopeth. Jared Wright, y capten, yn gwneud digon. Curtis Hudson nawr. Yr eilydd. Yn erbyn i gyn glwb, am felly un o gefnogwr y Barri yn esgoffa fe o hynny. Mae croeso mwyaf cynnes, dwi wedi glywed. O, rai cyfaddau. Oedd y well na'r croeso gath Lee Kendall. Y fforddwr gyda Pontypridd erbyn hyn. Fe oedd yng ngofal y Barri tan diwedd gorffennaf ac yn gadael yn ddisymwth. Ac yn gadael nhw mewn ychydig o dwll reit o'r drothwyr tymor newydd. Byddai'n un o grymu hefyd. A Steve Jenkins mewn. Dechrau anodd iddo fe wedyn ni. Colli cwpl o gemau. Un gêm maen nhw wedi ennill. Fel yn ei sôn, honno'n erbyn y bala. Colli tair ers hynny. Newidiadau yn yr haf hefyd. 8 wedi cyrraedd gan gynnwys Hulbert sy'n rhoi pwysau ar Ratcliffe. 12 chwaraeo di gadael. Hulbert dal yno. Ratcliffe yn llithro. A'r holl waith na yn golygu bod y bil yn cyrraedd McLagan a'r Barri yn creu yn y canol yn disgwyl amdani cyffyrddiad pwysig dros ben i rwystro Patton. Tackle holl bwysig gan Pontypridd. Wright gath i droed iddi
box, oedd Patton yn cyrraedd. Gol ar yr ofal, pa ffordd mae wedi mynd. Cynarfon gathi, gol i ddim. Cynarfon o'r swatyn hefyd, Clac sydd wedi cael ei. Aberystwyth ar y gwylod, problemau iddyn nhw, oedd Barri un o'r gwylod ar y blaen, o ddwy i ddim, yn edrych am un arall. Fan hyn yn gynnar yn yr ail hanner. Pontypridd yn clyrio eto. Wel, mae Barri wedi dechrau yn bwrpasol unwaith eto, mae'r gwynt ma'n cryfhau. Davies. Gymaint o le. Iddyn nhw Hulbert yn gadael i. McLagan yn troi! Mae'r bediad gan Ratcliffe. Wel, mae'n frwydr bersonol rhwng y ddau yma heno. A mae Ratcliffe di'r rhwystro McLagan mwy nag unwaith. Nath e hyd yn oed stopio'r ymdrech o'r smotyn yn wreiddiol cyn i McLagan gael yr ail. Ond eto, y cyfuniad yma. Hulbert, McLagan. Oedd hi bron yn dair. Mae Ratcliffe yn cael noson wych, a mae dîm e dal yn colli y ddwy gol i ddim. Le fydden nhw hebddo fe, Hudson, yr eilydd i Pontypridd. Chydig o le i'r ymwelwyr. Shepherd yn syth at Luke Rees. Ni'n mynd un pen y cael llall, a ni'n mynd cwyno am hynny. Mae yna anaf, felly mae yna oedi. 10 munud i fynd ar ddechrau'r ail hanner. Bywiog i ddweud y lleia. Wedyn ni fan hyn ar Barc Jenner. A dyma McLagan, dyma'n gallu credu'r peth. Y croesiad da, Hulbert yn gadael i. A'r eiliad mae fe'n troi, chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Ongl hyfryd fan hyn. A chi'n gwybod beth, ar yr postyn nath e. Mae'r bediad oedd hi ar yr olwg gyntaf. Ond tar o'r postyn nath e. A fyna wedi bod yn canmol Ratcliffe. Oedd ni'r ochr arall y cae. Pontypridd o Shepherd. Ymdrech Bryn ar y target. Corey Shepherd. John noson rwystredig. Dyn ni weld y triniaeth yn cyrraedd Seinti sy'n lawr. Cynarfon ar y blaen o gol i ddim felly yn erbyn Aberystwyth. 2-1 Hwlffordd yn erbyn Pen y Bont. 2 gol ar ddechrau'r ail hanner yn y gêm yna. Yng Nghyncoed, Met Caerdydd yn mynd ar y blaen. Chubb, wedyn i Aaron Williams yn cael un arall i'r Dre Newydd. Maen nhw wedi ennill 7 yn ôl yn ôl, cofiwch, y Dre Newydd. Allan o fynd yr ail heno. Tasen nhw'n ennill. Cefnogwyr y Barri yn hapus gweld Callum Seinti yn ôl ar y cae. A Cummings yn pasio honna yn ôl i Rees, ar ôl i Rees dafydd i allan i Seinti dderbyn y driniaeth. Cummings yn erbyn i gyn glwb heno. Wedi gael llawer honno fe'n cyrlamu lawr y dde yna. Hulbert, McLagan, eto. Pontypridd yn gwneud digon. Shepherd, edrych am Cummings. Davies, tackle nerthol. Tafliad yw i Pontypridd. Allech chi dyngu bod rwy'n di dwy'n ci Steve Jenkins, mae fe mor... Mae'n apus ar penderfyniad yna. Sa'n gwybod os ci gyda fe, cofiwch? Na fe. Cystadleuol. Yn ei roedd i fel na. Blair, gan Pontypridd, fil i'r Barri. Wel, rhy glyfar o bosib, rhy gymleth falle, achos oedd Hulbert yn syth o'i flaenau ac yn glir. Oedd na bas tipyn mwy syml yn opsiwn fyna. Hudson, to. Mae'n gwaith da gan yr ymwysodwr. Ac yn ddau gadw'r meddiant. Williams yn disgwyl yn y canol. Shepherd. Cyffyrddiad bach. Fil yn ôl. A'r bel na'n cael ei chario gan y gwynt yn uchel i fyny'r cae. Ratcliffe. McLagan yn troi, yn cael ei lorio, John yn hapus, Keston Davies ar dacl.
Nath McLagan gerdyn melyn yn hanner cyntaf. Da fi rhyw deimlad bach falle bod e'n atgoffa dyfan o'r hynny. Elyddio sy'n digwydd fan hyn nawr, Pontypridd. Ethan Vaughan sy'n dod ymlaen. Jared Wright, y captain, sy'n gadael. Bach y sioc mae'n rhaid cywadde. Os nag yw Wright, dyw Wright ddim yn credu peth. Mae Wright mewn sioc, mae fe goffod checio os mae fe sy'n gadael. Pontypridd United, replacing number 16, gyda'r Wright. Cyfadde. Braidd yn syndod yn hunan. A chyma fe, mae Wright yn ceder I syth oddi ar y cae. Dwi'n mynd i'r fainc. Mae'n mynd i'r stafell newid. Dwi'n credu bod wedi cael ei syfrdani gan y penderfyniad na I eilyddio fe. Ethan Vaughan sy'n dod ymlaen. Mae Wright wedi bod yn gawr yng nghanol cae. A fi wedi wneud cam ar y captain. Mae fe wedi gadael y cae o'r man agosa. Mae fe yn dod draw I ochr y cae. Dwi ddim yn hapus da'r penderfyniad. A dwi ddim yn beio fe fod yn holl onest. Mae fe wedi gwneud ambell I beniad, ambell I dacl holl bwysig yng nghanol yr amddiffyn yna. Vaughan sy'n dod ymlaen yn ei le. Vaughan, wel mae ganddo fe previous wedyn ni yn erbyn y Barri tymor yma, cerdyn coch. Yn gynharach yn y tymor yn y gêm yn ôl y mis Medi. Mae da fe record anffodus Vaughan. Nath e 2 gerdyn coch yn ei 2 gêm gynta tymor yma. Nawr den. Ni'n mynd I wylio. Jared Wright yn gadael falle. Mae fe lawr o'n blaen I fan hyn. Nath e sioc bod wedi cael ei eilyddio. Ni'n gwybod hynny. Draws y cae, Hilbert yn codi. McLagan yn cael blaen I droed iddi. Ond Pontypridd sy'n clyrio. Hudson yn troi. Syth drwy'r canol. Y dacl yn hwyr. Fil yn mynd I gael cerdyn melyn. Byddwn ni'n tybio. Holford tai o'r pen y bont 2. Ma'n ar y ffordd yn ôl tîm Rhys Griffiths. Tipyn o gêm yn Sir Benfro heno. A'r cerdiau melyn ma'n cynyddu. Yn sôn bod Ethan Vaughan wedi cael coch yn ebyn y Barri. Byddech chi ddim yn synnu gweld rhywun arall yn cael coch fan hyn heno. Hanner awr I fynd. Dim di newid o ran y sgôr ers yr egwyl, 2 I ddim. Llawer di newid o ran patrwm y chwarae chwaith. Tackle gadarn gywir gan Patton, McLagan. Hilbert yn y canol. Patton di parhau da'i rediad. McLagan yn mynd I hun. Fil syth at Ratcliffe. Symudiad da gan y Barri. Mae gan Fil y gallu I ganfod cefn y rhwyd o'r safle yna. Mae'n nid y tro yma. McLagan eto. Mae'n berfformiad gwych gan McLagan. Maen nhw'n I addoli efo hyn ar bartender. A chi ddim yn synnu. Dwi wedi gael ffair mwy ddoed erbyn hyn. Hudson. Pontypridd. Wel, na chi groesiad. Ddim yn ddrwg o gwbl. Seinti'n brysio'r clyriad. 2 I ddim Cynarfon yn ebyn Aberystwyth erbyn hyn. Davies ar ail, yr ymosodwr Adam Davies sy'n ei chalu. Caradogan drwy'r canol yn edrych am Cummings. Davies i'r Barri. Vaughan. Parhau da'i rediad. Maen nhw'n cael... Beth yw I gwedwch? Tafliad neu cic gornel? Mae'n reit yn y cornel, fe bynnag yw un, mae'n hollol siŵr. Ar yr ofal, mae'n 2 I ddim I Gynarfon yn erbyn Aberystwyth. Yn Sir Benfro, mae'n 2 I 2. I Holffordd, 2 I ddim. Pen y bont yn dod o mewn I honna. 1-1. Met Caerdydd a Dre Newydd. Cic honna Balan o Sgori. Cic cornel oddi. Mae Pontypridd yn gallu llusgo hunain yn ôl mewn i'r gêm yma. Dal yno i'r ymwelwyr. Digon o le. Hefyd, croesiad siomedig dros ben. Syth at Luke Rhys. Dim problem o gwbl i'r gol geidwad ifanc sy'n llygadu llechen lan. Mae gymryd o honna. Wedi ildio cwpl os dyma yn y tîm, Luke Rhys. Yn ymuno o Fleetwood yn yr haf. Dechreuodd e'n Academy Abertawe. Rhys.
Nôl maen nhw'n mynd, Cestyn Davies. Wedi newid siap yma Pontypridd. Dyna'n esbonio pam bod y capten. Wright wedi gadael. Dwi'n siŵr sydd Wright yn derbyn yr esboniad yna, chwaith. Dyma un o'r eilyddion, Ethan Vaughan. Ymlaen. Wrth i'r Barri fynd yn ôl. Digon o amser dyn nhw. Wel, mae yna hyder yn hym y Barri heno. Cefnogwyr cartre, mwynhau yr hyn maen nhw weld hefyd. Ni'n gweld y Barri ar ei gorau ar adegau. Fil yn y canol. Mae Pater nath i dros ben pawb yn anffodus. Y symudiad da yn y tîm cartre. O'r cefn i'r blaen, cadw'r meddiant. Maen nhw'n mwynhau. Pam lai, maen nhw'n y blaen o ddwy gol i ddim. Yn edrych am ei hael fuddugoliaeth o'r tymor. Shepherd sy'n ceisio newid hynny o ran Pontypridd. Ni'n cyrraedd rhyw gyfnod pwysig yn y gêm yma. Os ffordd yn ôl i'r ymwelwyr. Kieran Lewis at Davies. Pontypridd yn ennill yn erbyn Hwlffordd. Wedyn yn ennill yn y cwpan. Ar ôl cyfnod anodd yn y gyngred. Fe gollon nhw 4 allan o 5 cyn ennill yn erbyn Hwlffordd. Heb sgorio. Dwi'n wedi sgorio eto heno. Yn Caradogan yn ceisio newid hynny. Un o'i symudiadau gorau nhw. Ond dyna mae'n gweith llawer. Ddim falle bod e'n gweith llawer. Falle bod yn esbonio ar hyn i ni weld heno. Gan Pontypridd. 8fed tymor diwetha, ac yn 8fed ar ddechrau'r noson. Maen nhw'n paratoi i leddio eto. Yn ni weld pwy yn y man nawr. Gymaint o hynny o opsiynau. Lewis. Edrych am Cummings o bawb. A wneud Luke Rhys derbyn honna. A glanio arni. Dim bris, dim chwys, Luke Rhys. Anodd chlysu yn yr oerfel fe heno, fi'n credu. Mae Clagan eto. Cael ei ben iddi. Williams. Hat-trick ar y penwythnos i Williams yn dechrau heno. Ddim wedi gael llawer o hyn gan Williams. Taro'r target. Ond yn taro'r gol geidwad hefyd. Curtis Rhys sy'n paratoi i ddod man i Pontypridd wrth i ni weld yr ymdrech gan Williams eto. Canol Cai y Rhys fel arfer, gan i weld be fydd yr syniadau. Hulbert, dau yn ei amgylchynu, Hulbert dal i fynd. Gwarchod y bel. Ceisio chwilio rhyw ffordd drwodd. Gormod yno. Yn amddiffynol. Pattern. Gwell gan Ponty at Cummings. Sydd trwy'r canol, edrych am Hudson, oedd e'n cam sefyll, oedd wedi goffod stopio'r rhediad. Ac yn sgil hynny. Allan mae'n mynd. Felly dyma'r eilyddio. Wel, fi'n edrych i weld pwy sy'n dod bant. Ond rhaid fi gyfadde sy'n syniad o fi. Rhif 9 oedd i fyny, sy'n rhif 9 ar y cae. Danny Williams sy'n gadael. Ond yn hoffi herio'r sylwebwyr yma. Chwarae teg iddyn nhw. O i edrych ar y dudalen yn meddwl pwy, no byd yw'r rhif 9. Okay, mae Ben Amwn yw'r rhif 9, mae wedi anafus wythnosau. Williams yn gadael, Rhys ymlaen. Canol Cai o Rhys fel arfer, gen i weld pa safle fydd e'n cymryd, mae fe'n mewn i Canol Cai. Cymru bod e'n mynd ymlaen am ei goliau. Un mae wedi sgorio erioed yn uwch gyngred Cymru. Oedd hi'n gol y mis, cofiwch. Blwyddyn yn ôl. Falle bod e'n hoffi taro goliau mis Hydref. Fydde hynny'n helpu Pontypridd ar hyn o bryd. Angen rhywbeth arnyn nhw. A'r diffyg goliau yma yn ffactor. Wel, tacl fach. Cic rydd. Yw'r dyfanod yn mynd i'r boced eto. Wel, mae rai gweud. Dwi'n credu bod eich chi'n gwybod. Quite yn siŵr. Os oedd ddim o'r wael o hynny, gan Harrison Bright, so mae fe'n mynd i gael Cerdyn Melyn. Ac yn bod Hugh Jones yn gweld rhyw elfen sinicaidd iddi. Dyma hi eto.
Braich allan. Penderfynwch chi, dwi'n dweud dim. Di-duedd fel arfer yn y pwynt sylwebu fan hyn. Beth bynnag am hynny, Cedyn Melyn neu beidio, mae'n gecrydd. Mae'n man peryglus dros ben. Mae Saint'n cael ei ben iddi. Cummings ceisio codi'r bêl dros ei ben yn llwyddiannus. Ponty o bellter, ffigio. A'r oedi wedi arafu pethau. Hulbert cael blaen troed i'r bêl. Pawb yn hanner y Barri i'r cae ar hyn o bryd. Cummings, gynt o'r Barri. Vaughan. Gormod y grysau Melyn, na'n dacl nerthol i ddweud y lleia. Dyn nhw'n dal nôl yn y gyngor yma. Ath i allan am gic gornel. I'n meddwl bod i wedi. Luke Rees yn ceisio cadw ddi ar y cae. Ni'n ceisio perswadio'r dyfarnwr bod wedi cadw ddi ar y cae. Na'n dacl na eto. Chi'n gwingo weithiau yn gweld y taclo fe mewn. Cic gornel. Dwi'n bygwth y gol gymaint hynny, felly bod ambell i awgrym bod nhw'n herio mwy. Pawb yn ôl o ran y Barri. Mae'n gallu honna wedi cyrraedd y golgeidwad yn hawdd, ond ddim ar yr un donfedd. 20 munud i fynd. Y Barri ar y blaen o ddwy gol i ddim. A wedi bod yn gyfforddus ers hynny. Lle rhyw gyfnod bach mwy bygythiol o ran Pontypridd. Cummings yn mynd am yn ôl. Digon o led o fe i droi fan yna. Rhyw nerfusrwydd. Yr eilydd, Rees. A Shepherd. Dwi'n mynd yr holl ffordd nôl at Ratcliffe. A'r gwynt yn dal honna. Mae'n hofran, cam sefyll. Blythe o dan o hi i'r Barri, Ben Blythe ar fenthyg o Abertawe. Tingol enw Ben Blythe, Harrison Bright, Rhys Davies. Enwe bach newydd o ran y Barri. Dyma ni Mainc Pontypridd, Andrew Stokes yno. Danny Thomas wrth i ochr e. A Steve Jenkins yng ngofal pethau. Erbyn hyn, cyn reolwr Pontypridd, Jonathan Jones, nath adael nhw cyn i tymor cyntaf nhw yn uwch gyngor Cymru. Felly mae'n dechrau Jonathan Jones, nath adael Pontypridd just cyn i tymor ddechrau yn uwch gyngor Cymru. Nawr gyda'r Barri. A Lee Kendall, nath adael y Barri just cyn i tymor nhw ddechrau gyda Pontypridd. Yn gymleth. McLagan yn colli'r frwydr am unwaith. Nim wedi gael llawer o hynny, a Pontypridd yn ceisio gwrthymosod. Digon yn ôl gan y Barri. Yn sydyn. Yna lygedyn o obaith i Pontypridd. Mae'n wedi dod i ben, Hulbert. Cystadlu eto. Yn ffodus, oedd hi bron cyrraedd McLagan. Fach chi'n neud i bach o look, fach chi'n gweithio mor galed o hynny. Fel mae Hulbert a McLagan di wneud heno. Ni yn yr 20 munud ola. A mae'r fuddugoliaeth yn agosau. Un gêm yn wedi ennill tymor yma, y Barri. Byddai'n driftpwynt pwysig dros ben iddyn nhw. Heno, sallen nhw ddal mlaen. Yn fuddugoliaeth bydden nhw'n codi nhw allan o'r ddau safle gwaelod ar drail Bai Colwyn hefyd. Bydde Bai Colwyn wedi chwarae un gêm yn llai. Am Brystwyth yn aros ar y gwaelod fel mae pethau. Yn colli o ddwy ddim yng Nghaernarfon. Tre newydd yn gyfartal 1-1. Y Met Caerdydd, cyfle i godi'r ail safle tasyn wedi ennill. Heno, uwch ben Cey Conna. Cey Conna yn cwrdd o Balan Ysfori. A Neil Gibson fan hyn gyda llaw. Rheolwr Cey Conna. Yn gwylio heno. Neud i waith cartre. Chwarae teg. Gallai fe di gwylio ar-lein, aros gartre. Ond fe, dim byd tebyg i weld y gêm yn y cnawd, fel maen nhw'n gweud. A wedi mynd yn fler fan hyn, mynd i dydretha. A bydd y Barri ddim yn poeni am hynny.
Mae'n chwarae mewn i dwylo nhw yn berffaith. Dyma hi eto, mae Clagan yn disgyn. Tafliad fydd hi. Ddim yn gicrydd. Mae jyst yn arwydd y pa mor gystadleuol fydd hi lawr yn y gwaelodion yma. Caradogan i Pontypridd, Cummings, Hudson yn opsiwn. Oedd Shepherd yn mynd drwy'r canol, Curtis Rees, Shepherd. Dim ffordd drwodd. Drws yn cael, Benjamin Blythe unwaith eto. Dwi'n fod eitha cyfforddus. Y Barri. Ond wedyn ni, chi'n cofio am record Pontypridd, wel, beth yn y byd oedd yn mynd mlaen fan yna. Y ddau eilydd, Ethan Vaughan a Hudson. Mae Davies di brifo, lawr o fe. Rhys Davies i lawr. Y cwarter awr i fynd. Ar Barc Jenner. Noson oer, noson wyntog. Mae'n braf dros ben i'r Barri ar un o bryd. Nhw'n hapus ar yr ofal, byddwch chi'n tybio hefyd, dwy i ddim yn erbyn Aberystwyth. A Hwlffordd ar y blaen o 2 i ddim yn erbyn Pen y Bont so fewn 1 gol, ond Hwlffordd yn parhau fod ar y blaen. 1-1 Met Caerdydd, Dre Newydd. Dre Newydd di ennill 7 yn olynol. Yw'r rhediad na'n dod i ben. Rhediad dechreuodd gyda buddugoliaeth yn erbyn Met Caerdydd. Ponty'n clyrio. Mae rhywun yn bloeddio. Mae rhywun yn gyffroes dy beth. Cwarter awr i fynd. Barri 2, Pontypridd dim. A diffyg goliau yma. Mae'n ffactor enfawr o ran Pontypridd. O'ch chi'n meddwl bod nhw wedi newid pethau? Ennill yn erbyn Hwlffordd. O 2 gol i ddim. Yn dyblu cyfanswm goliau nhw'n y tymor. 4 maen nhw wedi sgorio. 4 gol. Anhygol. Dyn nhw'n ildio llawer. Barri ddim yn apus. Cefnogwyr nhw ddim yn apus ar un o bryd. Ambell i dacl fach yn mynd mewn yn hwyr. Dyn nhw'n hapus ar troseddi yma. O, mae'n mynd o'i plaid nhw ran patrwm y gêm. Dwi'n mynd dim gwaniaeth. Dyma ni eto. Hulbert sy'n disgyn. Mae'n gweld llawer yn ddichoeth. McLagan yn rhethro. McLagan yn o gynta. Heibio'r gol ar affi. 32 oed ebyn un McLagan. Fel o'n i'n sôn yn gynharach. Doedd ddim yn stopio. Dechreuodd e yn y Barri. Nath e adael am flynyddoedd. Wedi sgorio yn y bencampwriaeth i Southampton. Cain McLagan, dyna'r safon. Cyfnod gyda Merthyr hefyd, cyn dod nôl i'r Barri. Wrth iddyn nhw ddychwelyd i uwch gyngor Cymru. Shepherd i Pontypridd. Ond mae Hulbert yn cipio'r meddiant. McLagan yn y canol, mae'r bas yn gywir. McLagan yn erbyn Ratcliffe. Ratcliffe eto yn arbed. Fel mae wedi gwneud yn gyson heno i fod yn deg. Be sydd wedi cadw Pontypridd yn y gêm yma? A fydd McLagan yn siomedig gyda honna. Barri'n cipio'r meddiant. Hyfryd gan Hulbert. Bas yn hollol gywir. Ar blat i McLagan. Ratcliffe yn neud yn dda. Nawr de, Pontypridd sy'n ceisio taro ochr arall y cae. Wel, Callum Sainty. Hollol hyderus yn y cefn. Yn poeni dim. Hunan feddiannol yw'r term, dwi'n credu. Dychwch ar hwnna, cyffyddiad bach nôl i Rhys yn y gol. Da iawn, Sainty. Dim rosed amdani. O, mae hwnna'n drosedd yr Caradogan, byddwn ni'n tybio? Na! Yn ôl y dyfarnwr, mae Evan Press. Wel, na fe. Pwy ydw i ddadle? Mae Press jyst wedi glanio'r ben Caradogan. Dyna ni. Ond ni'n cael ei dal eto yng nghanol y cae, chwaraewch ymlaen.
Cyfle'r Barri'n hwyr yn y gêm syth at Ratcliffe. Unwaith eto, maen nhw'n gysraffu cyfleoedd fan hyn. Cyfle arall yn diflannu i'r Barri. Tair i ddim ar yr ofal nawr. Cynarfon tair Aberystwyth dim. Problemau mawr i Aberystwyth. Ac ai dyma'r tymor. Le bydden nhw'n gweld bod dim ffordd yn ôl. Dyma'r cyfle eto, syth drwodd. Mae'r fantes mae'n dal yn ddwy i ddim. Dylai fod yn fwy, chi'n gwybod. Ydyn nhw'n mynd i gael eu cosbi. Dim llawer i'w awgrymu bod nhw'n mynd i gael eu cosbi, ond un eiliad mae'n gymryd. Un eiliad, un gol, mae'r cyfan yn newid. A dyna mae Pontypridd yn i'w bod hefyd. Wrth i'r Barri ildio'r gic gornel. Bydde un gol yn newid pethau. Wel, tasau'r Gwynt yn synwyro hynny, y Gwynt yn cryfhau hyrddiadau i'w clywed dros yr hen eisteddle yma ar Barc Jenner. Deg i fynd fwy neu lai. Amser yn bryn o ran Pontypridd. Goliad i bod yn bryn tymor yma. Drychwch ar y lliman yn cael ei chwythu yn y cornel. A'r Gwynt yn cadw'r bel i fyny. Cyfle i Bonty ar draws y gol mae'n mynd. Y Barri'n clyrio Seinti eto yn cael ei gorff iddi. Eiliadau nerfus i'r tîm cartre. Yn ddiangen hefyd. Gallai fod yn fwy na dwy i ddim. Ond mae Luke Rhys yn gweld y bel yn dod o bell. O, does dim bris gan Rhys. Draws y gol yr athi, cyrth Bobman. Bosib yn y law na, Davies yn y canol. A Cummings yn troi. A'r gwawdion parhau gan gefnogwyr y Barri. Mae'r Barri'n paratoi i lyddio nesa. Rhys Davies sy'n gadael. Troy Greening sy'n dod ymlaen. A ni'n gweld Davies wedi cael anaf yn gynharach. Felly Greening wedi cael cyfnod gyda Pontypridd. Yn ôl gyda'r Barri. Trydydd cyfnod gyda'r Barri. Mae'n rhaid bod yn mwynhau yma. Ar Barc Jenner, Troy Greening. Un arall sy'n cwrdd ei gyn glwb. Peniad da gan Hulbert. Y Barri yn y canol. Hulbert i orffen y cyfan! Nath i heibio'r postyn. Hulbert ar ergyd. Ond McLagan yno hefyd. Rywsut. Mae'n gic gol. A mae dal yn ddwy i ddim. Mae Hulbert dechreuodd y cyfan. Dyn nhw'n gallu credu'r peth. Roedd neb yn gallu credu'r peth. Fan hyn, Michael George oedd i fyny. Hulbert ar ergyd. Wel, McLagan, mae jyst i methu'r bel. A methu'r gol. Mae dal yn ddwy i ddim. Os weithiau chi'n gwylio pêl-drod a chi'n gweld cyfleoedd fel hyn yn cael ei methu. Mae wedi methu tair nawr. Mae'n rhyw 5 munud. Byddwch chi'n synnu dim gweld Pontypridd yn sgorio. Cummings ar Garlam ar Barc Jenner. Oedd yn arfer gwneud hynny yng Nghrys y Barri. Mae'n gwneud hynny i Pontypridd yn y 10 munud ola. Hudson yn y canol. Ond mae'n cael ei lorio hefyd. Mae'n edrych tuag at y dyfarnwr sydd wedi bod yn hapus iawn i dynnu'r cerdiau allan. Dim yn gwneud hynny tro yma. Sy'n newyddion da i Harrison Bright. Wedi cael un cerdyn melyn. Mae'n ni bod yn fachgen lwcus o ystyried patrwm yn oson da'r dyfarnwr yma. Wy'n bron yn fwy o drosedd na'r y dacl nath arwen at y cerdyn melyn cynta. Pontypridd os ffordd yn ôl. Wel, mae hwnna'n crynhoi yn oson nhw. Siomedig dros ben o ran Pontypridd. Mae'r gwawdio yma yn parhau gan y cefnogwyr cartre. Pontypridd yn mynd i lyddio unwaith eto. Owen Pritchard sy'n mynd iddo mlaen. Pan dawr arwydd gan y dyfarnwr, dim eto.
Pritchard gynto Gaerdydd. McLagan. Patton. Bron cyrraedd yna, mae dal yna. O lawr o fe. Patton. Bach yn acrobataidd. Na mi oedd hi'n drosedd. Sinigaidd yw'r cyhyddiad gan gefnogwyr y Barri. O'ch chi'n gwybod be, fi'n cyfrif ni dderbyn triniaeth. Oedd ddim o'r sinigaidd o hynny. Dyma hi eto. Mae'n edrych o'r llawer o drosedd, ond eto haws dweud o'r pwynt sylwebu. Dyna'r gwthiad bach. Ac y saith o 5 munud ola. Dwi'n edrych bod ffordd yn ôl i Pontypridd fan hyn. Fydd hynod dramatig os fydd na. Ac eto, mae'n ymddangos bod yn mynd i fethu Sgorio. Pediad siomedig dros ben ar un adeg yn allan yn erbyn Holford, cyn y gêm yn erbyn Holford, wedi colli 4 allan o 5, Sgorio gol. A maen nhw dal yn y sefyllfa yna. Ond Barri yn hapus trwy greening i gadw'r bêl yn ddofn yn hanner Pontypridd o'r cae. Un gêm o'r Barri di ennill, cofiwch. Tymor yma. Bach o syndod. Wnaethon ni gyrraedd canol mis Hydref. A dyma'r eilyddio. Kieran Lewis yn gadael. Owen Pritchard ymlaen yn ei le. A dyma'r noson anodd i Lewis. Ac i bawb o Pontypridd i fod yn hollol onest. Owen Pritchard. Met Caerdydd di sgorio gol hwyr dros ben yn ebyn y Dre Newydd. Harry Owen sydd wedi chalu. Pediad y Dre Newydd yn dod i ben. Met 2, Dre Newydd 1. Drama yng Nghyncoed felly. Os na gol hwyr fan hyn. Hulbert i'r Barri. Gollodd ei ffordd braidd. Pontypridd yn clirio. Met Caerdydd. 2-1 yn erbyn y Dre Newydd. Holford dal ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. Noson na i'r clybiau cartre. Heno. Clybiau cartre i gyd yn ennill ar hyn o bryd. A lle newid, dwi'n mynd gol i newid fan hyn. Michael George ar tafliad. Blythe yw'r opsiwn. George eto yn edrych am McLagan sy'n dal i gystadlu. Patton bron cipio'r bêl. Hudson yn cael ei orfodi yn oedd yn dda fyna. Hudson jyst i gadw'r cyfan i symud. Nawr ma'n edrych am Cummings ac unwaith eto. Mae'n rhy bell. Mae'r rheolwr wedi gwylltio'n llwyr Stokes wrth ochr y cae. Dechreuon o'r noson o ryw bas fler allan o'r gol geidwad yr adeg yna. A mae'r patrwm wedi parhau. Maen nhw wedi gosod y patrwm o dechrau'r diwedd Pontypridd. Ddim wedi bod yn noson dda iddyn nhw. Gwych o ran y Barri. Triffwynt. Fydd yn codi nhw o'r ddau safle gwaelod. George eto, Hulbert eto, Ollie Hulbert, yw yn fynd i hun. Teimlo fod eisiau gadael gol fan hynna, dim ffordd drwodd. Davies yn gadarn i Pontypridd. Maen nhw'n mentro yn y cefn. Bydd 2 funud i fynd. Dim problem yn y cefn i Sainty. A fe wedi bod yn bresenoldeb pwysig i'r Barri yn y cefn, Callum Sainty. Bron colli ben ar un adeg yn y hanner cyntaf yna. Yn dilyn digwyddiad, so dim byd i wneud o fe. McLagan yn cael cerdyn melyn am dacl, ond Sainty ddim yn hapus o ymateb Pontypridd mewn o fe i ddadle. Ac yn cael cerdyn yn sgil hynny. Ond ers hynny, wedi cadw i ben, dim problem. Hudson yn ceisio mynd drwodd. Michael George yn cael drws na'n glep yn ffefryn mawr
gyda'r cefnogwyr fan hyn. Shepherd on George, McLagan. George di parhau da'i rediad. McLagan yn dal i fynd. Wel, oedd hi'n fler gan Rhys. Ac os yw'r dyfarnwr yn mynd i ddilyn y patrwm yng ngweddill y gêm, mae yna gerdyn yn mynd i ymddangos fan hyn, nag oes? A chi'n gwybod be? Sdim modd dadled o hynny. Hugh Jones di bod yn gyson o ran y cerdiau yma. Digon y gerdiau heno. Ddim yn sioc fel hon yn dod. McLagan ar ediad. Lawr yn y cornel. Munud i fynd. Mae triffwynt yn agosau o ran y Barri. Mae wedi gorffen ar yr ofal. Caernarfon, Tair, Aberystwyth. Dim. Ffordd bell yn ôl yn barod i Aberystwyth. Maen nhw'n cael ambell i bwynt o bryd i'w gilydd sy'n cadw nhw yn ddi. A mae'n dymor anodd. 5 pwynt yn ôl 12 gêm Aberystwyth. 4 pwynt tu ôl i'r Barri os fydd hi'n gorffen fel hyn. Y Barri codi'ch ben bai Colwyn allan o'r ddau safle gwaelod. Drenewydd yn colli y Met o 2 gol i 1. Eiliadau sy'n unig yn weddill yn y gêm yna. A Drenewydd di ennill 7 yn olynol cyn heno. McLagan yn y cornel. A'r Barri hapus i eildio'r gic gol. Aros i weld faint bydd yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. 8 munud yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. Wel, mae hwnna'n anhygol. O ble ddath hwnna, gwedwch. Mae'n sioc i'r system. A rheini yn gobeithio cael gwely cynnar newydd cael ei siomi. Felly dyna ni, nhw'n i aros am 8 munud arall felly. Ble yn y byd dath yr 8 munud na, dwi ddim yn siŵr bod rhaid cyfaddau. Ambell i oedi wedi bod, ambell i eilyddio. Steve Jenkins ddim yn gallu credu'r peth. Steve, fi gyda ti, cyfaill. Dyna ni, beth yw 8 munud rhwng ffrindiau. Sainty eto, yno yn erbyn Hudson. Sainty wedi bod yn gawr yn y cefn. Nôl gyda Ratcliffe. Felly, na ni gael mwy o hyn am yr 8 munud nesaf, dwi'n credu. Plygethiad. O, yna mynd nôl. Ratcliffe yn gorfod prysuro. Ond lwcus bod McLagan ddim cweit yn gallu cyrraedd yno. Ond os oes rhywun yn mynd i gael gol arall. Y Barri yw'r rheini. Ffordd mae'r gêm wedi mynd. Patton, McLagan yn gadael i Hulbert. Blair, ond maen nhw dal yno. Bright. Nath e daranu ddi ar draws y gol. 8 munud. Lle bod chi'n clywed y sioc yn ei llais i. Dim goliau eto i Pontypridd. 4 gol nhw'n i sgorio tymor yma. Dyna oedd y thema cyn y gêm yn erbyn Hwlffordd, y diffyg goliau. Ond nhw heb sgorio mewn 5 gêm. Dros 500 o funudau heb gol. Ond fe daro nhw 2 yn erbyn Hwlffordd, 6 yn y cwpan yn erbyn Aberteileri. A ni nôl i'r hen drefn gyfarwydd erbyn hyn. Dim goliau yn y Barri heno. A'r Barri yn agosau at i hael fuddugoliaeth o'r tymor. Y bel yn taro braich. Jack Caradogan. Dim mwy na hynny. Yn cegrydd i'r Barri yw i. A ni'n gweld Steve Jenkins cyn yn rhoi'r bwrdd i fyny yn dangos fain o amser ychwanegol. Nath e droi y ffordd mewn angrediniaeth. A chi'n swnwyno ar y pryd bod rhywbeth mawr yn dygwch o mae dal i ddadle wrth ochr y cae. Chi'n bod eisiau mynd getre. Mae'n o'r. Nesgwyd i bet, dwi'n gallu credu'r peth. Bydd yn hapus mewn rhyw 5 munud. Maen nhw ar y blaen. O 2 i ddim, triffwynt yn agosau. Met Caerdydd di ennill yn erbyn y Drenewydd. O 2 gol i 1. Gol hwyr Harry Owen. Y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm.
Un yr un oddi. Tan yr eiliadau ola. Y Met sy'n mynd â hi. 2 gol i 1 yn sgôr poblogaidd yn y gyngor yma. Wel, mae'n eilyddio unwaith eto yn digwydd fan hyn. Callum Huggins sy'n dod mlaen i'r Barri, a hynny'n lle Kane McLagan. McLagan, y capten, yn rhoi'r chymyn i Fil, a mae Fil yn trosglwyddo fe i Evan Press fydd yn capten. Felly Callum Huggins sy'n dod ymlaen, gŵr ifanc 19 oed yr Academy, i sgorio cwpl o goliau yn ddiweddar yn y gyngrair yn erbyn Met yng Nghwpan Cymru, a mae yna batrwm teuluol. Ei dad a'i wncl wedi chwarae i'r Barri. Callum Huggins wrth i ni weld McLagan. Nos o waith gan McLagan fel arfer, 1 gol o'r smotyn, ond gymaint mwy i'w gêm yn y hynny, yr holl waith caled diflino yn herio amddiffyn Pontypridd. Ni wedi cael 4 munud o'r amser sydd wedi cael ei ychwanegu. Jenkins ddim yn hapus da safle y gicrydd yma. Dych chi weld os yw Pontypridd yn gallu creu rhywbeth yn hwyr yn y gêm. Barri'n clyrio, Hulbert sy'n ôl na, yn clyrio. Ffeniad gan Keston Davies. A nawr mae'r Barri'n gwthio i fyny Kai Huggins yn arwen y gads. Hudson. A ras, Ffeniad da gan Rhys, gol geidwad, gofod yr allan. Huggins, cyfyddiad taclus gan yr eilydd, Patton nawr. Mae Huggins di parhau 2 rediad yn mwynhau. Munudau prin ar y cae, yn gŵr ifanc 19 oed, o'r Academy. Mae dal yno hefyd Patton nawr. Huggins yn opsiwn, mae Hulbert yn ymlwybro mewn i'r canol. 2 munud i fynd, llain y hynny erbyn hyn. Dal mewn sioc fan 8 munud i cael ei ychwanegu. A'r gicrydd yn mynd yn erbyn y Barri yn y cornel. Barri ddim yn cytuno ar penderfyniad, mae'n deg dweud hynny. Sgôr terfynol yn Sir Benfro, mae Hwlffordd i ennill yn erbyn Pen y Bont o 2 gol i 2. Pontypridd dal i fynd. Maen nhw reit yn y cornel pella, Cummings yn erbyn i gyn glwb. Os yna gyfle yn hwyr. Wel, bach fi glwb ar yr angen taflu honna mewn. Dim dyna ddigwyddodd, Owen Pritchard. Mae'r Barri'n hapus i fod hon i fyny'r cae. Huggins yn gwthio nhw'n ôl. Llain a 2 funud i fynd. Y Barri ar y blaen. A'r Barri yn agosau. A mi hael buddigoliaeth o'r tymor. A buddigoliaeth sy'n codi nhw allan ar 2 safle gwaelod. Mae'n os yn fawr iddyn nhw fan hyn ar Barr Jenner. Felly mae Steve Jenkins nawr wedi gofyn i'r 4 swyddog os mae'n munud sydd ar ôl. Ac o'i ymateb dwi'n credu bod yna fwy na munud. Mae'n werth gwylio ochr y cae fan hyn eno. Mor ddiddorol. Isafswm yw'r 8 munud, cofiwch. Felly, ydyn ni'n mynd i gyrraedd y 100? Wel, cwestiwn nesaf. Ac os ydyn ni, pam? Yw'r cwestiwn arall. Pawb yn edrych ar ei oriawr. Mae'n teimlo felly, nag yw i. 2-1. Pontypridd ddim wedi gallu ymateb ar ôl mynd ar ei holi o 2 gol i ddim. Barri sydd wedi rheoli. Yn heiddiannol, Huggins yn ceisio cyrraedd na, Ratcliffe allan. Jenkins, reolwr, yn galw ar ei chreuwyr i wthio i fyny. Maen nhw wedi gwneud hynny, Chris Melin yn cyrraedd na'n hwyr yn y gêm. Maen nhw wedi gweithio'n galed heno, y Barri yn heiddi'r triffwynt. Dyn nhw'n shildio dim yn erbyn Pontypridd. Jyst ddim yn gallu cael goliau tymor yma. Na'r broblem enfawr. Gwaith da gan Keston Davies sydd yn safle'r ymosod. Erbyn hyn, Davies dal yno, Hudson yno hefyd. Mae'n glanio i Chris Melin, a chi'n gwybod be. 8 munud ar ei ben. Nath y dyfarnwr ychwanegu. Y gêm ar ben.
a'r Barri yn dathlu buddigoliaeth brin iddyn nhw. Eu hael buddigoliaeth o'r tymor, mae'n dreffwynt pwysig y goliau i gyd yn yr hanner cynta. Harrison Bright a'i gol gynta i'r Barri ar 20 o Gasnewydd. A wedyn ni Cain McLagan ar yr ail gynnig o'r Smotin yn neud 1-2. Treffwynt i'r Barri, buddigoliaeth i'r Barri. Dyma nhw eto. Symudiad slick yn arwen at y gynta. McLagan a Hulbert yn cyfuno, a Bright yn manteisio. A wedyn y nesa yn dod o'r Smotin. Dwi'n ni weld Bright yn gorffen honna ar ôl 10 munud, na gyd gymrodd hi. A wedyn y llawio yn gwbl glir. McLagan yn methu. Ratcliffe ar arbediad. Digon o'r arbediadau gan Ratcliffe, ond McLagan yn cael yr ail. 2 i ddim. Mae ar ben, sgôr terfynol. Y Barri 2, Pontypridd dim.